Lɔcdä täämɛ kɛ ram in bi jɛ liŋ. Kɛ gua̱a̱th mi cɔalɛ kädi ɣän go̱o̱ri jɛ ɣöö bä yɛ moc ɛ dit. Ɣän dämuɔɔru mi Samuel Gai Tut Can, kɛ ŋa̱c yɛn diaal. Gua̱a̱th ni diaal tin te yɛn thi̱n. Kädi tɛth lɔcdä kɛ ɣöö bä yɛ moc ɛ dit, thil mi di̱i̱t mi dee lat ɛlɔ̱ŋ. Bä nyuɔ̱th ni ɣöö bi yɛn di̱t liŋ kä bia liŋ kɛ jɔwdä täämɛ. Ɛnɔ. Hello everyone, mal kɛ thiaŋ, cɛ nɛr yɛn diaal ɛn Gai Bol again kä Nas News Network. Ɛn thiani bi kɔn ti kɛ guest speaker dämandan ni Gatjal Riga. Bɛ ben kɛ gua̱a̱th a little bit. I hope diɛw yɛ thiaŋ. Ca tekɛ enjoy, ca enjoy and the good topic, topic of does God exist? Ca la thiaŋ. I know ni ŋuan cɛ open. You know what? Ci mɛ ŋäc ni wän kä social media kiɛ kä Nas News Network in particular, ɛ news, ɛ media, and the topic bɛ broadcast kä ba debate. Ni ni ci go̱r ben kä show kä topic bɛ debate. Make sure bɛ luny jɔk topic mɔ bɛ tekɛ part 2, maybe 3. O kɛ mi nan tiek ni ri ŋuan ti atheist ni ti go̱r bikɛ ruac kɛ kui̱ topic ni mɔ ce̱tkɛ mi ŋäc kɔn kɛ mi nan tiek ni ri believer ti la ruac kɛ Christianity. Ŋäc jɛ ɛn ɣöö also, I'm working on church community pastor. Ku dɔŋ dee ben media ku nɛ there is a way ku di ŋuan lat ku there's a lot of dɛŋ ni kɛ ro̱diɛn kɛ West gua̱th mi lo̱k kuth ni ti ŋuan wec kɛl city kɛl a take a lot of church, maybe more than 20 mi ŋuan a thin. And then dee bi thiec why ŋu dak na ro̱diɛn, why too many division within church community. And then dee kɛn la nas why, the reason why ku we don't know. Social, a lot of social issue dee lat ŋäc jɛ as long we live and then bɛn tëk ti ŋuan ti cieŋ kɔ kɔn ku cieŋ kɔn. So mi wu gua̱dan thok and then bɛ next generation bɛ kek in bikɛ nyin kɛn lɔ lat cim lɛt kɔn kɛ mɛ ŋäc kɔn gua̱ndɔɔŋ ni kɔn kɛ mandɔɔŋ ni kɔn gua̱ndɔɔŋ ni kɔn tham ŋot kɛ tëk kɛ mandɔɔŋ ni kɔn tham ŋot kɛ tëk. So you have to deal with reality. Life is all about enjoyment. Anything mi guici bi lat. So please share the show. Very soon ba join Lago. I hope diɛ jɛ bä kɔn mɔ kɛ one song. Cɛ bä join along ku jɛn te West Coast, te East Coast. Ku bä ŋa̱t kulɛ nööŋ bɛ pin cin mi kan. It look like cɛ jɛ kɛ jɛ, so bɛ pin down. I'm sorry, cin mi kan pin down. And then while bɛ pin down, and then bä kɔn kam, bä kɔn bä mi di bä play ku nɛ bä kɔn cu liŋ a little bit. Here we go. Another one. Gat ki cuɔr kuar kun lɛlɔ. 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 Gat wec dual. Ram kɛl kɛ gat Burshar. Burshar, Burshar. Jɛn a lɔ nuɔrɛ liw. Ka cuɔr a lɛl. Ram kɛl kɛ gat Kiir, Kiir, Kiir. Jɛn a ki nuɔrɛ liw. Wallah. Gat dee jakä. Ram kɛl kɛ gat Bul Gɔaa. Bel Ran. Jɛn a Bul nuɔrɛ liw. Anɛn ti nas. Tuna lɛ kueth. Yes. Tuna lɛ kueth. True. When. Pär na kueth baŋ. Tuna lɛ kueth. Tuna lɛ kueth. When. Pär na kueth baŋ. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir kärɔɔdun. Ram mi lät, ram ci lät, cikɛ dee pa̱a̱r. Inɛ wɛn pär na kueth baŋ. One love. Gat Mandɔŋ. Yeah. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir kärɔɔdun. Gat Kiir kärɔɔdun. Ram mi lät, ram ci lät, cikɛ dee pa̱a̱r. Inɛ wɛn pär na kueth baŋ. Laŋ nyaa. Gat Kiir dee rɔɔdun kärɔɔdun. Gat Kiir cuɔr kuar kun lɛlɔ. Gat Kiir cuɔr kuar kun lɛlɔ. Gat Kiir cuɔr kuar kun lɛlɔ. Gat wi̱i̱ duel. Ram kɛl kɛ gat Burshar. Burshar, Burshar. Kɛl na lɔ nuɔrɛ liw. Ka cuɔr a lɛl. Ram kɛl kɛ gat Kiir, Kiir. Jɛn na ki nuɔrɛ liw. Gat dee jakä. Ram kɛl kɛ gat Bul Gɔaa. Laŋ nyaa. Jɛn na Bul nuɔrɛ liw. Bul Gɔaa. Tuna lɛ kueth. Tuna lɛ kueth. Inɛ wɛn. Pär na diaal kueth baŋ. Tuna lɛ kueth. Tuna lɛ kueth. Inɛ wɛn. All right, ci kɔn luny jɔk, liŋdan cɛ jɛ pin dɔn, bi liɛp mɛth, bɛ kɔ ram, bi ben ram la guest speaker ni la go, jɛn ben kɛ nhiamɔ, la go, I think, ɛn ci liŋ ci jɛ nɛn, mi ti kɛ time, lo cɛ ready, you have to come up. Ɛn walɛ ruac kɔn kɛ, you know, jɛn topic cɛ nɛn, update on current affair in South Sudan. Ŋic kɔn wecdan tëk up and down, alo thil mi cɔal i̱ mal mi te thi̱n, thil mi cɔal i̱ government mi te thi̱n, killing, corruption, hatred, tribalism, you name them. Thil kuän kä nɛy diaal, majority of South Sudanese cieŋ kä la refugee luɔk kä nɛy kɔ̱kiɛn, bikɛ jɛ kä Kenya in big number, kä Uganda, kä Sudan, kä Ethiopia, kä Rwanda, kä Congo, kä Tanzania, everywhere. Ci nɛy ŋuan cikɛ ɣöö thi̱n, cikɛ puth thi̱n kɛ wunɛ nɛ, dɔ̱ŋ bi gaatku bi wä jiäk duɔ̱ɔ̱r mi kɛn a cam. Kɛ for the country in kula South Sudan, lɛl ŋuɛ̈ni Sudan kɛ lɛ na thi̱n. A jɛn ci nɛy ŋuan tin thiee kɛ Sudan border, cikɛ wä kä Sudan. Kɛ dɔ̱ŋ bu lɛt kä Northern Sudan, kɛ lɛl ŋuɛ̈ni jɛn. Puɔ̱ny South Sudan, it's nothing there. Gɔwä kä nɛy tin kula cuɛ tin cam kɛ yio̱w. Kɛn there is the government ku lät kɛn road yɛn kä. That's why they are okay. Ŋi̱i̱c jɛ wun nɛ kɛn nɛy diaal ku yio̱w lɛ cam kɛn lat tin wec lɛ cam. Thilɛ kɛ tec dee wec. Cikɛ ni yio̱w kɛn invest dee wec. Business ni kɛn thilɛ kɛ dee wec ka wi̱i̱ ni kɔ̱kiɛn kɛ ŋi̱c kɛn mi lät kɛn ci government any time derɛ jiɛn. That's why lɛn rɔ du kɛ ku bi ji̱ bi moc kɛ yio̱w di ŋuan. Mu gua̱th ben ku ba yɛ juɔc raar. So bi cu riaŋ for life kɛ family du ku ci yio̱w diaal ci kual. That's what they doing now in South Sudan. So thil kuan government. Wi̱dan yathɛ, thilɛ lia̱a̱ kɛp cuɔ̱ŋ ni ciaŋ. Ciaŋ ciɛ mɛ jor war years na. But lia̱a̱ cɔrɔ kɛp cuɔ̱ŋ every day. Näk na rɔ. Bi jɛ kä Nuɛr kärɔ näk kärɔ. Bi jɛ kä Dinka näk kärɔ. Bi jɛ any tribe kä Equatoria näk kärɔ. Any tribe näk na rɔ diɛn. Bi nɛy kɔ̱kiɛn bikɛ nɛn bä, bikɛ nɛy kɔ̱kiɛn bä näk bä ti the other tribe. Ku bikɛ nɔk nɛn tɔ̱ kan, nyin kiɛn ɛ tekɛ kɛ, bikɛ tec nɛn waŋ. So wec mi tëë government ca jɛ lat kɛ thilɛ jɛ. Ni wi̱i̱ tin diaal kun nɔ ti kun ti thiee kɛ South Sudan, tin ti kɛ border kɛ South Sudan. Ci dee jek lat jɛ. Bi thok duëël, bi do̱r bi jiɛɛn, bi nɛy tɔ wä näk bikɛ yiëth. Bikɛ nɛy, bikɛ nyiŋ nɛn tɔ bi kɛn a kan wec mi tekɛ government. Ca lɛt. Only in South Sudan, kɛ we have no government in South Sudan. That's why ti diaal tuɔɔk kɛ there is no government. So mi ji̱n there is government kä South Sudan, that I will some kɛ understanding the kɛ way how to define the government. But in reality, ci di long indisputable truth, there is no government kä South Sudan. Ɛ walɛ Lago Gatjal Rikä bɛ ben kɛ analysis kɛ current update kɛ current affair in South Sudan. So bɛ ben ɛn yɔ mi cɛ ready in Gatjaŋ and Gatjal, bi cu ben ku nɛ, cɛ gor ba tam no gen ku tikɛ East Coast, United States, ku time is again you. Right now, 8:26 PM kä East Coast, ku la pay 26 PM kä Pacific time, West Coast, United States, ta thinɛ. Both US and Canada in the same time zone. So, ŋäc kɔn current issue kä South Sudan. Wecdan thilɛ mal. Let's see. Hello? right. Guest speaker bɛ ben, so bɛ ben soon. Mɛn bi na rɛy kɛ jɛ dɔŋ jɛn cia nɛn right now kɛ update on current affair kɛ South Sudan. Jɛn the topic dɔŋ gat jal bɛ dhil ti ka nar tin bɛ lat kɛ kui̱ kɛn mɔ ku ti kɛ more information ti gather ti bɛ lat kɔn kɛ thok nath kɛ thok nɛni diaal ku wecdan thilɛ mal at all. Tɛn ko thin alo there is no government ci mɛ lat kɛ nɛmɛ dan kä ŋi̱i̱c yɛ bɔ, bɛ ben yɔ bɛ kɔn bɛ update kɛ the current affair kɛ South Sudan. I think ci mi ca ben. Welcome, gat jal, mal kɛ thiaŋ. Mal mi gɔaa. All right. So I think you go, yeah, welcome. Ci gɔaa. Thank you very much. Ku ci ben, gat jal. Man tuŋ jɛ right away ci kɔn bi jɛny thil time by waste. So gat jal ŋi̱i̱c jɛ kɛ wecdan kä South Sudan, ɛ up and down. Ca direction ti thin ca ŋäc wec bi gɔaa wec ci gɔaa wecdan thilɛ government at all. No government kä South Sudan. Jɛn the reason why ti na kɛ up and down, tribalism ci rɔ rep, corruption is the main focus. Insecurity everywhere, lack of, not even a lack of, so there is no, the absence of government kä South Sudan, jɛn yɛ ti dialo. Wecdan, we don't know direction, bi year ben la share dɔŋ bi tekɛ change, we don't know. So ji̱n gat jal, ji̱ ram kɛl mi ci kɔn lɛt kä South Sudan, kä Juba, capital Juba, lɛt kɛ, I think, national security kɛ military department. Ŋäci mɛ lɛ rɔɔdɛ ko ci lɛ thin, ŋäci system. Ko ram mi tekɛ system wal ci kulɛ jiɛn thin, la tekɛ more information, tekɛ la experience ko ŋäcɛ ko liŋni kɛ tëë jɛ bany lɛt, ŋäcɛ system lɛt mëë dan, before kɛn jiɛn. Ŋäcɛ kä social media, a lot of talk show kɛ thok nath, kɛ English, kɛ thuk nɛn, kɛ thuk kiɛn, right now Arabic, kɛ thuk kiɛn, thuk nɛn, thuk South Sudanese diaal, 64 tribe languages. So lat jɛ ni ciaŋ kɛ kui̱ ku wecdan tëë kɛ riɛk. Na la wä kɛ show kɛl, like, right now kɛ kui̱ South Sudan. Bi ci na ruac kɛ language mi ba liŋ ni diaal, ci kɛ English kɛn Arabic. Ɛn tɔmɛ cɛ gua ko ci ben ku bi ti kɛ analysis bi lat kɛ kui̱ South Sudan, updating on current affair in South Sudan. So ɛŋu la update ŋäci, min together dɔŋ di share kɛ Nuɛri diaal kä social media kɛ wecdan, is too much, kɛ ni ŋuan ci hope ci gonna lose. Gua liŋ amuc. Ɛ liŋ ji̱ gua. Bä ruac probably very slow. Jɔɔr bi te piny ma tɔt, bä ruac ciaŋ. Kɛ situation ta̱thi̱n ko ku ŋa̱c kawai ni mɛ thiɛ yɛn kɛ la ba wi̱n akɛ. Ka̱c Bol, go̱o̱rä bä ruac kä current affairs in South Sudan. Kä current affairs kɛn kuarä la gɛrkɛ every time. Tëë yi tuɔɔ mëëdan bikɛ wä. Bi tuɔɔ kɛn bikɛ tuɔɔ. Kä la go̱rä wä yiëm yi tuɔɔ ba guiy gɔaa, ba jɔk ba guiy gɔaa. Kuɔ yiëm lɛlkɛ kä South Sudan kiɛ anywhere in the world. La tekɛ hidden agenda. So a yiëm yi tuɔɔ la go̱rä ba jɔk guiy ni gɔaa. Aŋu lɛl kɛ ni jɛ mɔ. Liŋ mi go, I sound good? Yeah, yeah, yeah. Gɔaa. Ko ci nyɛ ruac la ruac ŋän. Can kädɛ mi duɔ tuɔɔk kä South Sudan go̱rä ba jɔk guiy ni gɔaa, ŋu tuɔɔk kɛ jɛ mɔ. Lakin can kɔ ba guiy gɔaa ɛn ɣöö ŋu tuɔɔk kɛ jɛ mɔ. Ciɛ na diaal ti ba lɛl kɛn. La go̱rä bi raan tekɛ ability to understand ɛn ɣöö mi tuɔɔk ŋu. So mi no̱ŋä winɛ mɛnɛ go̱rä ɣöö bä Nuɔrä kɛ ɣöö ci juɔ̱ŋ ŋän. My audience kɛ Nuɔrä bäth. I'm targeting Nuer community. Wä kɛn victim. Mi tɛmɛ bä lat kɛl kɛ ja̱ŋ mi mɔ formal bä lat baden. Mi ta̱a̱ kä position. Bä kul ruac kɛ lugä mi ba kul liŋ kɛn. Ɛ can kädɛ mi no̱ŋä walɛ Ga̱y Bol. Go̱rɛ bä update bä bi lɛl kä current affairs ti tuɔɔk kä South Sudan. I don't mean ti tuɔɔk walɛ. I will go back for the last 3 weeks. Tëë yi tuɔɔk kä South Sudan for the last 3 weeks. Kä ciɛ kɛn diaal kɔn bi lat. Kɛ ti kɔn cä guic tɔ important according to my view. So ji̱n mi tekɛ current events mi tuɔɔk kä South Sudan. Ma ka̱a̱c ɛ lat. Cu mi jiöl a go̱o̱r mi ci bi ruɔ̱n bi ruac current event kä why you did not talk about this. Maybe ciɛ important to me. Ti kɔn tɔ important to me, ɛn kɛn kä kɔn I have the right to choose my own topic. I have the right to choose what I think is important, no more current event. So, Gai Bol, ti kɔn bä ruac jɔwdiɛn. Pal kɛ nɛ bä rɔw. I will try to do my best. Can kɔ bɛ kɛ muc dhaman. Number one, cia ŋa̱cnɛ gɔaa ɛn ɣöö nɛnɛ gat Salva Kiir last week kiɛ 2 weeks ago ɛ jiɛɛn cɛ wä Kenya kɛ delegation. Delegation including Marial Benjamin kɛ nɛy tɔɔkiɛn. Pal kɛ nɛ 15 kiɛ 20. Dhɔr ci wä thi̱n kä Kenya, dhɔr mi yualɛ Baringo. Kenya tekɛ 47 counties. Baringo, ɛ jɛn cikɛ wä thi̱n Baringo ma jɛn ɛ ci Salva Kiir pɛn thi̱n kɛ 1993. So ma ŋa̱c jɛn ɛ gɔaa Salva Kiir ɛ pɛn 1993. Nɛy tëë kɔn yi pɛn kɛɛl, duɔl kɛn yi li̱w, jɛn ɛ kään. So 2 weeks ago, ca passport ɛmɛ la jäl kɛ jɛ a jiɛ. Nɛy tëë kɔn ya tɔw. And then cuɔ delegation wɛ jɛ, including his son, Thick Thick Mayardit, ɛ wä Kenya, nɔnɔ ni go̱o̱r bä ruac jɔwdɛ. Bä ilar hidden agenda mi wëë kɛ jɛ ɛ lɔŋu. Number two, go̱o̱r bä ruac kɛ kui̱ wut yual Benjamin Bol Mel. Bol Mel, cɛ lar about Bol Mel last week. And wä jɛ right now is on the rise. Is one of the people kɔ mi favor right now, Salva Kiir, ko dee Salva Kiir dee more place. Bä ilar what has been happening since last time when I talk about him. Ŋu lɛ rasa kä South Sudan Bol Mel affairs. Number three, bä ruac kɛ kui̱ speaker bita Jonglei mi ca moc reinstated representing IO. Cia ŋa̱cnɛ gɔ̱a̱n wä nɛnɛ Angelina Teny ca woc kä national level. Kä ca speaker bita Jonglei ca loc guäthdɛ. Tɛ nɛy ti nyin ŋuɔ̱nɛ a woc kä South Sudan Salva Kiir with the consultation with Riek Machar. Duɔthkiɛn without consultation with Riek Machar. So kɔn banɛ ruac jɔw nɛn ti kɔn a woc Salva Kiir without consultation with IO. Kɛ ɣöö kä revitalized peace agreement mi guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ, Salva Kiir has no right to remove any IO person kä government kiɛ state kiɛ local government without consultation with IO leadership. So bia ŋa̱cnɛ gɔaa nɔnɔ yɛ tuɔɔk kä South Sudan, ca Angelina woc, kä ca speaker bita Jonglei a woc. So speaker ta Jonglei a loc guäthdɛ bä ruac jɔwdɛ. Ku nɛn ji̱ IO ti nyin ŋuɔ̱n a thɛ duthkɛ. Cär mi tɛmɛ ya luäŋ Riek Machar. I will come prove to you ɛn ɣöö yɛn ji̱ IO kɛ Riek Machar kɛɛl thil mi yalɛn. Number four, bä ruac kɛ Riek Machar bia ŋa̱cnɛ ɣöö jɛn cɛ warɛga gɔ̱r. Cɛ warɛga gɔ̱r ji̱ IGAD. Requesting ji̱ IGAD ɛn ɣöö nɛnɛ ɛ bia luaŋä kɔn a Salva Kiir tɛnɛ kɛ dee lɔk kä ca kɔrɔ liŋ kɛ kui̱ Angelina kɛnɛ swapping of the ministries. Bia ŋa̱c ɛnɔ ti diaal a ti ŋa̱c ɛ kɛ ji̱ diaal. Riek Machar cɛ warɛga gɔ̱r IGAD. Bä ruac thi̱n ɛnɔ. Number five, Tut Kew wä Khartoum 2 weeks ago. I will tell you why. Ŋu wä Tut Kew Khartoum. Bä ruac kɛ about power struggle within the Dinka community. Ja̱a̱ŋ tekɛ power struggle within Dinka community, particularly within Warrap, mainly between Tony kɛnɛ Gogrial. Cɛ ku pɛn kam Gogrial in term kɛnɛ Tony. Bä ilar mi lɛrɔ. Ya kɛ last week, Gai Bol tɛm topic mi no̱o̱ŋ ci ruac kɛ kui̱ Nuɔri ti kɔn tekɛ government side. Our people, our Nuer people in the government side, ci ruac kɛ kui̱diɛn. I will make a point kɛnɛ lack of accountability within your community. Ɛn ɣöö nɛnɛ kɔn, the fact that we don't hold people accountable for their action. Ja kɔn kɔ ban la community ma thil luɔr. Akir Riek Machar cɛ Salva Kiir nyɔn ɛ thiec, cɛ jiök nɛn Angelina luɔc ni guecdɛ. Tɔ̱tɔ̱ ni kɛn bä ruac jɔwdiɛn Gai Bol. A ka̱n ruac jɔwdiɛn. Let me give you guys some summary from what I said last week. Last week cɛ jiök Salva Kiir right now. Kuɛ te kuäär kɛ 15 years. Carɛ ni wä South Sudan mi wee wä jiɛn bɛ bany nɔ. Carɛ ni wä South Sudan aŋa biɛ mui run after he leave power. So Salva Kiir mi la lath kuɛ mui nɔ prepare, mui rɔ prepare kɛ wä nɛnɛ. Aŋa bi duɔth kä sulta after jiɛn either mɛ liw kiɛ cɛ mui decide on his own ɛn wä bɛ jiɛn. Aŋa dee jɛ guɛl. Nyin kun diaal carɛ tɔ kɛ luaar. Within the Dinka community, tɛkɛ three people, main three people ti guɛy kɛ ni kɛn wä nɛnɛ. Salva Kiir mɛ liw ni walɛ. One of them, ɛn jɛn bi wɛn Salva Kiir bɛ guɛl. Three people only. Kɛ cɛ kɛ lar last week. Either mi Salva Kiir cɛ liw, kiɛ mi cɛ lar bi la step down, cɛ la resign. One of these three people, ɛn jɛn guɛy kɛ wä nɛnɛ, dee wɛn ɛ derɛ guɛl. The Dinka are aware of this. Other community, they are not aware. Ja̱a̱ŋ puɔ̱nykiɛn ŋa̱c kɛ mi lɛr ɔ. These three people tɛ la last week. Number one, ɛ Benjamin Bol Mel. Liŋ ni gɔaa Gai Bol. Yeah, liŋ ni gɔaa. Gɔaa. Number one, ɛ Benjamin Bol Mel. Number two, ɛ Thick Thick Mayardit. Number three, ɛ Gore Gore. These are the three individual right now kä Dinka community. The Dinka are aware of this. These are the most people that have taken much power in so many ways within the Kiir circle. Can ko mi duɔt wɔ, one of them can be president of South Sudan. Look where no wa loje, ama gori eno. Among these three people, jiök last week, ɛn wä aŋa mɔ first choice kɛ kɛ. Cɛ jiök the first choice ɛ Benjamin Bol Mel. Why kɛ wä di Benjamin Bol Mel? Ram mi peace jɛ politically ɛ Salva Kiir. For the last 10 years, ca moc introduce into the business. Ram mi käp yio̱w Salva Kiir ɛ jɛn. Ram mi lɛt business Salva Kiir ɛ jɛn. That's why ɛ ciɛ project kä South Sudan la thop kɛ jɛ. Kä jɛn ca moc exposed to the region. Take a lot of experience. So Salva Kiir right now, cɛn mi cɛ lar yɛ wä nɛ ɛn wä nɛ this, among these three people, one of them will replace Salva Kiir. It depend on what time. It depend on what time. Ɛ Salva Kiir mɛ liw. Mɛ liw walɛ Salva Kiir mɛ liw. Aŋa dee ben kä kɛ nɛ itinɛ. Kä Salva Kiir puɔ̱nydɛ. Mä cɛ moc decide wä jɛn bi la step down. Aŋa derɛ nuŋ. Tɔ̱tɔ̱nä go̱rɛ bia kä moc understand. Liŋ Gai Bol. Gua, wanɛ nɛ gua. Benjamin Bol Mel ɛ jɛn the first choice, cɛ lar last week. Second choice ɛ Thick Thick Mayardit, ko gatdɛ. Number three ɛ Gore Gore. Kä cɛ jiök Thick Thick Mayardit ɛ secondary, ko jɛn ɛ very young compared to Bol Mel. Ka i̱ gat diɔt yɛn mɛn Gore Gore yɛn ŋudɛ, gat nyiman wala na liɛŋ gat nyiman kiɛ ŋudɛ? Däman a yɛn. Oh, gat däman thudɛ. Okay. Yes. Nyɛ gat gur, mi gur a kol kor kä national security. Okay. Ai. Tɔ̱tɔ̱nɛ ɛ tɛcɛ la yɛ last week. Salva Kiir mɛ liw. Ciɛ Benjamin Bol Mel in dee ben. Liŋ in te tɛm nɛ gua Gai Bol. I'm trying to tell you guys situations, scenario. At what times there are Salva Kiir mɛ li̱w cɛ rɔ pär muɔ̱ɔ̱n. Ciɛ Benjamin Bol Mel bäk. Ku gat a Gogrial ca dee nɔɔk kɛn Benjamin Bol Mel dhol a wil. So mɛ li̱w wa Salva Kiir mɛ a bri kua kum lɛ kuany jɔwɛ Bol Mel a nɔŋ. Lakin Bol Mel can only come if Salva Kiir is still alive. Mɛ kuɛ la step down. Ɛn yɛn derɛ Bol Mel derɛ mɛ appointed. Ko ŋäc jɛ jɛ ram käp kuakɛ. Cɛn ko bɛ kuakɛ bɛ kul mi protect as a president of South Sudan. Ɛmɛ bia ŋa̱c nɛ gɔaa nɔnɔ. So chances of Bol Mel becoming president of South Sudan is only if Salva Kiir is still alive. Then ci Salva Kiir la step down. Bɛ Bol Mel bɛ kul kuany. But if Salva Kiir dies, ciɛ Bol Mel bäk. Dee lan gat thin. Dee lan gat thin. A gat dee bä Salva Kiir mɛ cɛ rɛ pär muɔ̱ɔ̱n. A gat dee compared to Gregory, a secondary. A secondary di jɛn ma muac kɛ jɛ rejected within Warrap kiɛ within Gogrial. Jɛn a gat nyal, a gat nyal Buɔr. So dhol Warrap ca dee nɔɔk kɛn ɛn wä nɛnɛ. A gat Salva Kiir bi la president. Ku ŋäc jɛ kɛn gat nyal Buɔr. Ciɛ Gogrial enough. Kä ciɛ Warrap enough. Kä wä bikɛ mi̱th. Derɛ kumɛ mɔ ciɛ kä luathɛ dɛ. Dee ciɛ nɛr dee wä nööŋ. Dee ciɛ nɛr dee wä nööŋ dee Buɔr bɛ nhial nɔnɔ ca go dee lo̱o̱ gar Warrap. So Salva Kiir mɛ li̱w mɛ rɛ pär muɔ̱ɔ̱n Salva Kiir. Dhol Warrap bi ta Gogrial mɛn a Tony mɛn ŋu dee muɔ̱ɔ̱n Gregory support. Ko cɛrɛ gadiɛn sa. Gua ji̱n muɔ̱ɔ̱n example. Ji̱n dhol ciɛnɛ wala ji̱n dhol ciɛrɛ kɛdɛ sa. Ji̱n mɛ ji̱n president bita South Sudan. Liŋɛ nɛ gua Gai Bol ji̱n president bita South Sudan. Ci kuɛn kɛ nya Nasir. Nya Nasir däman Sudɛ tɛ kɛlɛ ji̱ ci moc power. Lakin tha ti ci kuɛn kɛ nyɛ ciɛ nyɛ janä. Gatdɛ yi duɔth kɛ ji̱. No, let me refresh. Jɛ mɔ refresh. Ji̱n a ji̱ dhol ciɛnɛ, you are the president of South Sudan. Ci kuɛn kɛ nyɛ ciɛnɛ. Mi tekɛ däman. So which mean dämuɔth bi la dhol ciɛnɛ sa. Kä bi la dhol Gaa-jaak sa. Right? Well, thiɛŋ pɛk inɔ Gaa-jaak. Aiwa, ma ŋuɔ̱t bi la ma thiɛŋ kɛ Gaa-jaak. Sa. Aiwa. So ji̱n mi ji̱ president, ma president of South Sudan, dhol Gaa-jaak kä dhol ciɛnɛ sa. Then mi yi wä kuɛn kɛ nya Nasir asɛ dɛ. Nya Nasir cɛ wä li̱w ci gatdɛ wä duɔth kɛ ji̱. Mi gatdu manɛ nya Nasir sa. So ji̱n mi li̱w, mi li̱w. Ma dhol Gaa-jaak ca bi nɔɔk kɛn ma ba nuɔ̱ŋ ni gatdu. Ma mɔ gar ma man mɔ nya Nasir ma dee nuɔ̱ŋ ni dämuɔth. A dee lɔ ŋuan mi ci la lɔ ŋut kɔn ŋut ni la kɔn ji̱ Kenya mɛ nyɛ lɔkä. Aiwa. Lar la nyɛ lɔkä kɔ ŋut a jɛn the same community mɛ kɛl. So lar la nyɛ lɔkä. Gua kuan burɛ nyɛ lɔkä. Kɛ nyɛ dhɔrun yɛn lɛ. Gua aiwa kuan lɛ lɛ lakin ata ji̱n mi li̱w dee nɔɔk kɛn ji̱ Kenya ni wä ba nuɔ̱ŋ ni gat nyal bi tiɛ wä ba la mɔ president. Ca dee nɔɔk kɛn. Kuɔm wa lɛ kɛn ma bɛ nɛr kɛ bɛ kɛ nuɔ̱ŋ bi barnam bɛ rɛ nyuɔn sa. Ican kɛdɛ Thiak Thiak Mayardit tekɛ less chances compared to Gregory. Mi ci Salva Kiir li̱w Gregory nyɛn dee ben dee nuɔ̱ŋ garɛ kiɛn. Garɛ Warrap barɛ dol ba nuɔ̱ŋ Gregory ku ŋa̱cɛ raan yɛn bi kuäär bɛ ŋuɔ̱t tekɛ Warrap. Nɔnɔnä ɛ mi lɛr ɔ nɔnɔnä. So tɔtɔ cä kɛ lar ɛ last week. Cɛ jiɔ Bol Mel is being pushed up speedy. Number one, tekɛ two title right now. A senior presidential advisor on special program. Kä ca bä kuany kä SPLM ɛ deputy secretary bita Peter Lam Boch. So jɛn muɔc kɛ jɛ speed quickly. Muɔc kɛ jɛ powers nɛ ŋa̱c ɛn ɔmɔ kɛl. Gregory kä national security. Nɔnɔnɛ ɛmɛ cɛ la last week Gai Bol cɛ la ri last week. This week to prove ɛn wä ŋän mi latdɛ ɛ thuɔ. This week kiɛ last 2 week ci gat Salva Kiir cɛ bi jiɛn. Cɛ wä Kenya. A Benjamin Bol Mel mɛ liŋɛ Riek Machar jɛ wä kä Salva Kiir. Duɔl ɛ pay duɔl mɛ pay duɔl Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir. Mɛ ba speaker bita Jɔŋlɛ ba ku luɔc sinɛ. Ram mɛ te guic duɔl Bol Mel ciɛ Tut Kɛw. Liŋɛ nɛ gua̱däm. Okay. Yes. Salva Kiir mi la duɔl kɛ naan ciaŋ Tut Kɛw nyɛ la nyuur gɛ kɛ dɛ la security advisor. Lakin wen la nyuur Tut Kɛw thin Bol Mel jɛ ni nyuur thin. Mɛ jiɛ kɛ Riek Machar 2 weeks ago. Ci Tut Kɛw yɛ wä Khartoum. Okay. Ɛŋu mi nɛ nɔnɔ mi nɛ wä jɛn. Wek kɛ wä nhial. Bi nyuɔ lär wä nɛnɛ gori gori. Tekɛ census, population estimation census mɛ a ka̱m raar sa. Mi nyuɔth jɛn wä Warap 2 million sa. Cɛ liŋ nɛ mɔ ba dɛ kan ku kan kan nɛn. Cɛ liŋ nɛ. Gari na nɔnɔ mɔc ɛ leak information kam kɛ raar ɛ leak jɛn ca lɛr kɛn Dinka. Lɛr ki jɛ ɛ secret. Suppose anɛ däŋ right now. Lakin ca mɔc leak. So director bita National Statistic a dhol jäŋä. Ca duɔ̱c gori gori this week. Ca jiɔ gori gori bi na. Why you leak the information out? So this shows and when these three people, they lar yɛn wä kɛnɛ, they're very successes kɛnɛ kɛn ni kua guiy ba mi succeed. Cɛ jɔɔy thuɔ̱k kɛ ti ca bi lɛl kɛn this week wä kɛn tekɛ national play. Nɔnɔ mëë cɛ kula rɛn last week. Goa. Last week nyɔ cɛ la riɛn wä nɛn gar Salva Kiir. Thilɛ chances kɛ wä jɛn thilɛ experience. Ca ŋäc in the region. Kä gar ma tɔt pay so kä jam. So jɛn thilɛ chances of becoming president compared to Benjamin Bol Mel kɛ gori gori. Cɛ la riɛn last week sa. This week cɛ ku jiɛn, mɛ nɛn cɛ jiɛn cɛ wä Kenya mɛ. Wäkɛ ɛ kabar ni jɛn. Bɔrkɛ jɛn wäk ni jɛn wä guli guɛn guan mi guan liw sin ɛ kac. Jɛn, this is the beginning of exposing him to the region. Mëë nɛn jɛ cɛ jiɛn last week gat Salva Kiir mi naŋ yɛ kä Kenya. Wa nyuɔth nɛ Kenya nɛ. Ɛn wä nɛn ɛn gat mɛnɛ. Nyɛ gat Salva Kiir. Can kɔ tomorrow mi wee wä ben cɛ bi kui̱c. In the next 2 weeks kiɛ 2 months, biɛ nɛn cɛ wä another country. Kä nɛy ti jal kɛ jɛ kɛ ɛn a Benjamin Marial. Kɛ nɛy ti group ti tɛth kɛɛl ɛ Salva Kiir. Jiök ɛ Salva Kiir ji̱n ɛ gatdu mɛnɛ ba moc biök. Ɛ jɛ jal kɛ kɛ. Ɛ jɛ moc kɛ expose kä region, ɛ jɛ wa nyuɔth na. Can kɔ jɛn ba kulɛ ŋa̱c. In case mi wi̱i̱ li̱w kiɛ ci käny piny, gatdu mɛnɛ tekɛ potential of becoming the next president of South Sudan. Nɛy tuɔ̱nä kɛ nɛy ti ruac kɛ Salva Kiir, people like Benjamin Marial, people like Gatluak Deng Dau mi tekɛ foreign affairs kɛ nɛy tuɔ̱kiɛn. Kuɔ kä South Sudan i̱ yiëë ran kudun lɛl can kɔ bi kul mi̱th ba kul nhɔk Salva Kiir. Kuɔ ji̱n mi wi̱i̱ Salva Kiir jiɔ nɛnɛ wärɛ gatdu mɛ can be president of South Sudan ma ji̱n ca bi lo̱ Salva Kiir. Bɛ inɔ kuɔ ram mi lɛn ma bɛ inɔ. Ɛ tɛm kuɛ te competition mi di̱i̱t within the circle of Salva Kiir. Nɛy tuɔ̱nä kɛn isin. So what I'm trying to tell you guys, gat Salva Kiir mi wɛ Kenya last week. Cɛ wä kɛ tekɛ wian plan crime wä guiy ni jɛ. Naŋ kɛ ni jɛ can kɔ ba wä nyuɔth Kenya nɛ ba wä muny ti dies. Then ba nyɔ naŋ Ethiopia, ba nyɔ naŋ Sudan. Bi nɔnɔ bɛ tuɔ in the next 2 months onward. Bia la nɛn jal kɛ kɛ can kɔ di bɛ region bɛ kulɛ ŋa̱c. A kɛl bia ŋa̱c nɔnɔ nɛ. Bol Mel bä jɛn kä play. Cɛn mi cɛ lar cɛ juɔn nɛ kä meeting a lɛ last week Riek Machar Bol Mel jɛn nyuur kɛl Salva Kiir. Jɛn bä kuɔm we prepare for the presidency. Ko one of them is more likely ko nɛnɛ bɛ nam. Benjamin Bol Mel cɛ duties ni kɛ cɛ kä moc assume already. Tut Kɛw ca woc. Cɛ ŋäcnɛ gɔaa. Yɛn ji̱n Gai Bol mi cɛ Tut Kɛw cɛ kɛr ma liɛŋ ji̱n da̱r rɛw ti gar. Kiɛ this 2 months mi cɛ biɛt Tut Kɛw. Yeah, I don't know. Like, ca keep busy somewhere. Ciɛ ta̱a̱ la Tut Kɛw ci jɛn ta̱a̱ rɛn ɛn Tut Kɛw ta̱a̱ cɛ rɛ pär juɔy. Okay. Which mean jɛn wuɔc kɛ jɛ ben raak Salva Kiir a gar ma very dangerous. Salva Kiir mɛ cɛ wec wupä kɛɛl. Wec ji̱ nɛ määth, nɛ määth. Tɛ kɔn biöl ram mi dɔ̱ŋ di wec bɛ nöŋ kɔɔr. Wɛ gar mɛ dipɔl wɛrɛ ni jiök jiök. Ŋäc wur yal ti lar ŋäc Salva Kiir mɛ bi wec ji̱. Cɛ la puɔ piny kä kɛɛl. La wec ji̱ gueth ti thi̱n bɛ i̱ wa gueth mi diɛt bi min kin mi ji̱ minister. Bɛ jɛ kä another country mi te tam dit bi wut te wuni 2 years. Ba yio̱w bi ta ministry ba ŋu ba yio̱w na buɔth wuni bi puɔt puɔt. So Turkey mi nɛni jɛ ca wec ɛ thuɔ̱k. Ma ka jɛ caŋ cɔl a go. Turkey a wec ɛ thuɔ̱k. Kä there is a game within the Dinka community. Tekɛ wärɛ ja̱a̱ŋ yi cuy cuɔy mi kinɛn kä Turkey a wärɛ yi cuy kinɛn wärɛ. Mi ci bi ri kuɛ liŋ kä bi ben jɛ yɛ kɛn ko jɛn. Ko jɛn yɛr mi kɔnɛ kɛ Salva Kiir yi cuy cuɔy kinɛn wärɛ. Cina lɛk jɔk. Ko jɛn jɛlɛ dhok ŋu. Yio̱w diaal tekɛ jɛ. So ɛn jɛ liŋ ɛn tɛ dit mi wä kamra gat yualɛ Larsen Aŋok. Jona ɛn ɛ te la te Khartoum kɛnɛ kɔn cam kɛ Junub Sudan asa ba ŋu kulɛn. So mi guic jɛ lo yɛ ja̱a̱ŋ Turkey. Wärɛ nhɔk Salva Kiir kärɔa kɛnɛ kɔn muɔyɛ. Kuɔ ram mi pen ni Kuɔl Manyaŋ wä maktab. Ram mi pen ni Kuɔl Manyaŋ wä mi ko Kuɔl Manyaŋ mi a kul thiec yɛn a wä thiec. Ɛŋin dhadu kit 4 sana Turkey dhadu cakɛ a jiɛ pen ni wä maktab. Ni te la tekɛ SPLA mɛ a kul liŋ kɛn wärɛ. Lukɛ kɛn lo̱o̱ mi kiɛn. Ku Turkey a puɔ̱nydɛ jɛn mi bi rɔ guic jɛ. Cɛ la̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ laf kä wä nɛnɛ bɛ nyiny kɛ na. Wärɛ ji̱ lar mëë kac na rar kɛ 1991 Turkey a wä tɛk yɛt mi di̱t thi̱n. Nɛy te muɔc kɛ facilitate kɛn. Kuɔ kɛn nɛy te no̱ŋ ɛ Taban ni kä Nairobi ba naŋ Nasir ɛ jɛn Turkey. Kä man mɛ nɛn ya Gatwec Dual anaŋ ɛ Yuay ɛ jɛn Turkey. So jɛn ɛ one of the people mi ci fought against South Sudanese struggle. So mi nɛn ɛ te gueth nan ca naŋ sin Salva Kiir ca nɔk ɛ Dinka. So Dinka are working hard ɛn wä jɛn ba wec gueth nan. So mɛ nɛn i̱ Bol Mel ɛ benɛ Turkey a wec ɛ thuɔ̱k. So Bol Mel ɛ wian ɛ guɛl. Nɔnɔ ɛ kɛl mi bia ŋa̱cnɛ guɔ yɛn ɛ Turkey. Kiɛ yɛn ɛ ti kɔn i̱ nɔa corruption. Ŋa̱c jɛ raan nu la mɔ yɛ yio̱w yɛ thia̱k ɛ jiɛn. Dinka are bringing their own son. Mi di̱t yɛn lat ɛ kuäär. Ji̱ IO a thɛ duthkɛ. Ɛ kɛ wä ca speaker nan te kä Jɔŋlɛy a luɔc thi̱n. Ɛ luaar. Ɛ luaar, ɛ luaar ɛ di. Mëë gakɛ ca gak ni wä nɛnɛ speaker nan te na te kä Jɔŋlɛy ɛ wä ya wä gakɛ ni duŋ Angelina. Tanɛ kä national level. So yɛn cia bi wä ka̱m mi tɔt Salva Kiir kam wä kä South Sudan. Kä waw kä nikä ɛ nyɔk bä. Ɛ speaker bɛ ta Jɔŋlɛy mɛ wuɔc kä jɛ. Ciɛ issue between Salva Kiir and Riek Machar. Ɛ dunia ni wini kä stadium tekɛ Michael kɛ wur yualɛ Dine Chagor. Kä Dine Chagor mar kɛ tekɛ relationship kɛnɛ wur yualɛ Benjamin Marial. So Dine Chagor cɛ power bi ta Benjamin Marial yɛ use. Ko ba nyam ba wec kä state. So yɛn Salva Kiir mɛ cɛ ran wec kä state kiɛ county. Ɛ recommendation mɛ a nuŋ nɛ jɛ. Ni Salva Kiir a thɛ mi yɛ thiec mi jiɔ ji̱n. Ɛ ram mɛ ci wec kä state mɛ ŋäc jɛ cɛ däm ŋäc cɛ kä ŋäc dharu nɛ ti wec yɛ Salva Kiir. Ŋäc ni Angelina mi cɛ pol ŋa̱c cɛ wec. So speaker bita Jonglei State is not a threat to Salva Kiir. Cɛ ca derɛ luɔc thi̱n thilɛ meaning. Ɛ local. So ci mi dee ji̱ IO dee kɛ duth thi̱n IO ɛ Riek Machar yɛ kulɛ lɔ̱ŋ. No, kɔn mi go̱rɛ cɛ lɛ lɔ̱ŋ Riek Machar, Angelina ji̱ luɔc kɛ thi̱n. Ko mëë ga̱a̱nɛ ni duŋ Angelina sa. Ɛ jɛn bi na rɔ jɔwdɛ. National level, national level, jɛn din. Right. Ba mi gak kɛ ba päl, ba ran wä thi̱n county bia duth, bia buru ca mi alɛl, thil mi alɛl. Ɛ kɛl ɛ lar ji̱ IO nɔnɔ, ɛ kɛ ci duth, nothing happen. Yɛn ŋuɔrɛ ruacnɛ kɛ kui̱ Angelina bäth. Mi wa Angelina wä luɔc guäthdä, bia kur duth bia buru a cɛ gua̱a̱. Ŋän ta̱a̱ kɛ my own opinion. Ta̱a̱ kɛ my own opinion. Duŋ thil wä Riek Machar ram mi kui̱ leadership. Nɛy nyɛ jäŋ nan cannot be the speaker bita National Legislative Assembly kä Jonglei ci jɛn. Dee la dhol Nuɔrä, dee la dhol Lɔkä kɛ dhol Gawär. Kɛ IO ticket mi bum kɛ IO kä Jɔŋlɛ ɛ Nuäär. Thilɛ sabab mä ba position mä gɔaa mä cä nɔnɔ ba wä thuk nɛ te participation. Kuɔ nyam na mɛ guinɛ gɔaa ɛ nyɛ Buɔr. Mä nya Tuc East kiɛ nya Ɔɔl kiɛ nya Nyarwɛŋ. Okay. Mumkin, but even cäŋ nya Tuc East bä cɛ ŋuc deserve wɛ nan. Cäŋ bɛ kɛ women ticket cɛ ŋuc deserve. Ɛ wä di Riek Machar kuiɛ organization. Ku nɛy ti kɔn muɔc ka IO represent ɛ Lɔw Nuɛɛr kɛnɛ Gawär kä Jɔŋlɛ. Mɛ tekɛ opportunity mi ben ladhim bɛ wä kä Lɔw Nuɛɛr kɛnɛ Gawär awal ku kɛnɛ kɔn ci liw. Bi ja̱a̱ŋ puɔ̱ny kɛn la ji̱ Bor South ti muɔc kɛ kɔn challenge kä Facebook kɛn. Mi ci wä kä mi yɔal Martin yɔal Tom Gɛl Bai group ti muɔc kɔn challenge kɛn Dinka Bor, Dinka Bor puɔ̱ny kɛn. Mi la̱th kɛn nyaadiɛn kä wen IO lɛ ŋu kä kɛn, they are fighting against us. Thilɛ sabab. Representation Gai Bol mɛ yɛ liŋ mɛ Abulɛl kɛ representation mɛ Abulɛl ca la park lɛ a cuay. Yɛn mɛ si a population sometime te participating. Thilɛ sabab ko derɛ position derɛ naŋ. So ŋän I'm against the appointment of that speaker even. Kä Jɔŋlɛ ŋän derɛ la Nuɔr. Ɛ nyɔk kä Upper Nile Gai Bol. Governor bita Upper Nile cannot be Shuluk. Cɛ dee la Shuluk. Sabab bi naŋ ɛ Shuluk ɛlɛ ŋu kä Shuluk cikɛ ka̱y raar kɛ Agulɛk diɛn. Kä cikɛ nyiny kɛ Gawär. Thikɛ representation mi gɔaa right now ka̱y wä cikɛ nyiny kɛ Kiir Guak. Sabab i̱ jɛ kɛn ɛ governor bita Upper Nile ŋa̱diɛn. Governor ta Upper Nile suppose dee la Ji̱ Käny Nuɔr. Kuay wä thilɛ is strong because of Ji̱ Käny Nuɔr. Mä tɛm mä cam kɛ dee kɔ jiɛ kɛn a wä. Nɔnɔnä ɛ wrong. Nɔnɔ ɛ lack of leadership kɛ Riek Machar. Rɛw tuɔnä, I'm against them. Governor ta Upper Nile supposed to be Ji̱ Käny. Speaker bita Jɔŋlɛ supposed dee la Gawär kiɛ Luaak. Lakin kɛ Riek Machar kuiɛ leadership ɛ nyɛn nyuun nɛ jɛ. Gai Bol mi didiɛn canɛ ŋa̱cnɛ gɔ̱a̱r Riek Machar. Cɛ warga cɛ gɔ̱a̱r IGAD. Jɔɛ IGAD ji̱n ɛ bɛ luäŋä. Jɛn Riek Machar ŋäc ŋɔa. Ca la̱r yɛn ɛ kɛ diaal ji̱n IGAD. Jɛn go̱r ɔ dee moc lecture sometime. Mumkin he does not understand the structure of IGAD. Kiɛ organ nɛ kɛ cɛ kɛ moc understand kiɛ how IGAD function. Gai Bol. Cikɛ gɔ̱r warga ni kä kam. Cɛ kɛ nyɔn gɔ̱r warga bia luaŋä. Ɛŋa go̱r i̱ warga ɛ jɛ kuɛ la Riek Machar ɛmɛ gɔ̱r warga ŋa kɛ IGAD. Ni president of IGAD la kuäär. Gua a kuäär jɔwdɛ ɛ president jɛ kuäär jɔwdɛ president. Number one, IGAD countries, Gai Bol, IGAD countries right now as we speak. A year country take a crisis right now. Ethiopia take their own problem. Kenya, ŋäni ci nɛn last week take a demonstration, sir. So opposition take a mɛckelɛ diɛn. Uganda take a mɛckelɛ. Uganda take a rebel kä Western Uganda. Tanzania bikɛ bidiɛn. Sudan, man mi ruacni tɛm kɛn ko̱r. Lakin a political kän yieth ni kɛn ni cualɛ dam Syria kɛn guan mi sala. Bikɛ yieth. Protest. So the whole region is in crisis. Riek Machar, Riek Machar. Cɛ ran ma liɛŋ kä Kenya mi cɔl IGAD bia ta kɔmɛ kɛnɛ. Ɛŋu la cuuni jɛ nɔ, ma la cuuni jɛ kiɛ South Sudanese ma la cuuni kɛnɛ IGAD bɛrɛ. IGAD ca cɔl kä Kenya. Ma tɛ mi tuɔ Kenya ca cɔl sin. Ethiopia ca IGAD cɔl kɛn. Sudan dar ca IGAD a cɔl kɛn. Mi dee lar ji̱ tɛm ŋäc wur cualä, wur cualä, wur opposition leader kä Kenya ŋäc jɛ. Raila Odinga. Raila Odinga. Raila Odinga last week ar biɛt ca bar. Cɛ tɛ kɛ mi cual assassination attempt last week ar biɛt pan ca bar pan. Thilɛ IGAD mɛ cɔl. Kä IGAD juɔk ar ŋäni aŋ dɔ bar bia. Ko ŋäc IGAD loŋ. Ci jɛn. So lat rɛy dunun, dunun lat rɛy jɛ rɛy wecdun kuan wä ɛ kuäär IGAD right now. IGAD, ɛ kuäär IGAD Sudan, okay? Ɛ wur cual ɛ Burhan. kä Sudan. Burhan, as we speak right now, is clicking to the power kä Sudan. Lo bɛ power bɛ sub civilian right now. A kuäär IGAD kulɛ ŋäth ji̱ Riek Machar mi ŋäth i̱ dhatu ɛ dictator. Lo bɛ kum bɛ sub civilian kä Sudan. Ji̱n guic bɛ mashakil bɛ rialikä. IGAD kulɛ ŋäth mi go̱o̱ri warga. They are in crisis in Sudan. A kuäär IGAD kulɛ ŋäth. Mayɛ kumɛ kä Sudan ɛ dictator. Mi ji̱n mi bɛ lär kä ji̱ lɛ ŋu. Ɣöö di a lack of understanding of the region kɛ mi cual geopolitical system. Ɛ nyɔ Gai Bol. Ɛ nyɔ Gai Bol. Mi kulɛ wee tut kɛ Sudan. Wee kɛ sabab mi cɛ kɛ nɔnɔnɛ. Ku any time ci Riek Machar cɛ warga yɛ gɔ̱a̱r IGAD. Salva Kiir bä bɛ warga dɛ bɛ rialikä ba nɔŋ IGAD. Bi IGAD bɛ rɛ ku moc kɛl thi̱n ɛ ŋa̱diɛn bɛ la nɛ ilɛt. Kä ci jiön ɛn kä region, head of state in the region luak rɔ̱diɛn. Ku kɛn ku tekɛ interest. So kuan wä kä Sudan, Sudan Burhan kɛnɛ Salva Kiir relationship is stronger than Burhan, Salva Kiir kɛnɛ Riek Machar. Ku Burhan tɛkɛ mi jiäk kä Salva Kiir, ku Salva Kiir ɛ head of state. Mi ci na wä kä meeting bita IGAD, ma derɛ wä cuɔ̱ŋ kɛl Sudan, tɛkɛ power. Okay? So, tɛk mi cualɛ interest. Burhan bɛ guic ni ram mi nani tekɛ mi dee mu interest. Cɛ bi guic, ku people are not in the region to make peace. Lɛ nani ne masla ne kiɛn. So Riek Machar ci warga yɛ gɔ̱a̱r IGAD, ci tut kɛ wɛ jiɛn, cɛ ma lɛpɛ diɛn cɛ naŋ. Mi nɛn jɛ cɛ wä Sudan tut kɛ wɛ jiɔn Burhan garɛ. Wärɛ suaat ti lɛr kɛ Riek Machar cikɛ lɛt kɔn. Muɔc kɛ disregard ti lɛr ti kɔn wärɛ nhiam. Mi lar kɔ ji̱ jɛ nɛn. Bɛ warga yi thok, bɛ thok Burhan bɛ jɔ. Warga mɛnɛ from Salva Kiir wärɛ. Ba warga kuɛn Burhan garɛ. Wärɛ mi lar kɛ Riek Machar fɛlɛ kɔn relationship dan jɛ nɛn. So, banɛ wänɛ. Ji̱n cu ŋa̱r kɔ ji̱ Darfur kɛ SPLA North. Ma ta̱a̱ kä Juba. Kä Juba peace agreement, I'm the guarantor. Mi go̱rɛ bi peace ben Sudan, I'm supporting you. Bi wä la ni nyin Riek Machar thɔaari wal bi la ni nyin kä. So, thilɛ warga Riek Machar la. Burhan bɛ la ni ti kɔn go̱r kɛ Salva Kiir, bɛ la ni kɛ lät kɔ Salva Kiir tɛkɛ masla dɛ. Kɔ Salva Kiir kuɛ Burhan, Salva Kiir derɛ Burhan mɔ is threaten. Kɔ tɛkɛ power. Derɛ gat jɔ garɛ SPLA North kɛ ji̱ Darfur kɛn yal kɛ tin ta̱t tɔy kä Juba. Dee ba muc support mi go̱o̱rɛ jɛ mi wi̱i̱ lanɛ suat. So Burhan ma bɛ lɛl mi nani mi bi lɔc Salva Kiir bi tɛth in can kodi luak jɛ Salva Kiir ba through Juba peace agreement. So warɛga na jɛ gɔr Riek Machar ca bi la lɛt. Thilɛ IGAD mi bi ben mi bi kamdun bɛ lat. Angelina cɛ ni mɛ cɛ lat i̱ ca wee yɛ thuɔ. Angelina cɛ ni Lunyɔw bɛ la Minister of Defense. Mi wee Lunyɔw yaŋ cɔl ago. Ci jɛn. So warɛga Riek Machar ca bi moc implement IGAD. IGAD ma läp na naŋ Turkey wee naŋ Khartoum. Ti te rɛydɛ kɛn ba la ni kɛ lɛ kä mi te rɛydɛ wä di. Lat ni wä nɛ du Riek Machar mi wä rɛy lat ni jɛ. Wä ni kɔn nhiam, wä kɔn nhiam. Kɛ wä Burhan puɔ̱n dhadu. Jɛn ma ikumɛ kä Sudan ni do̱ bɛ käny piny. Jɛn. Nɔnɔnɛ Riek Machar need to be informed. Ɛn wä nɛn IGAD mi ŋäth mɛ. Ɛn jɛn kui̱ duec kɛ siasa dhatu. Nɛ ti ala si jɛn dhan ɛ kɛn puɔ̱ny kɛn IGAD kuɛl ŋäth. You have to find some other friend somewhere bi a mäth bi luɔk ciɛ IGAD. Nɔnɔ ɛ kɛl mi lar ji̱. Dinka community tekɛ power struggle. Ɛ ja̱ŋ puɔ̱ny kɛn kä can amɛ dee wiaar Dinka. Kɛ jɛ kɛn. Tekɛ power struggle kɛ guɔ̱n ŋɔth kɛ rɔ ŋɔth mi kinɛn. Kuɔ ŋän ne ŋän te pay ruac gat kɛn. Ŋɔth kɛ rɔ ŋɔth mi kinɛn wä kä ci cu cuɔ̱c mi kinɛn wä. Ji̱n mi ci la go̱o̱k rial, mi ci la go̱o̱k rial. Mi ci, if you don't come from Warrap, ci cu cuɔ̱c mi kinɛn wä. Nak kɛ buɔth, kä dua̱a̱c kɛ insecurity. Nɛnɛ mi kui̱l nyuɔth wä di nyuɔth ni wä nɛ ti cual go̱o̱k rial. Ca other Dinka ca kɛ duec kɛnɛ siasa to a point ɛn wä nɛnɛ the next president of Salva Kiir actually will be a Dinka from Warrap, from Gogrial. Ti mi biɛ gaŋ nɔnɔ nɛ mi gaŋ Kuoth. Ko ca other community a luɔ̱ŋ duec kɛn. Bi kun mu example. Liŋni Gaza. Liŋni. Ca kä duec example, ca kä duec di. Bi ji̱ ni cual Bor South. Bor South, ɛ jɛ kuat kä Bor South. Bor South, ram jɔc thin ɛmɛ kuec lueth kä ruaadɛ bɛs. Nɛ kiɛn di diɛɛl a duec kɛ siɛth. Kuɔl Manyaŋ, Jɔk Riak, Atem ŋa, kɛn diaal a duec, kɛn diaal a siɛth. Muc ma kui̱ lueth ni la liŋ ni kɛn tɛ mi tɛ national government, mi tɛ kɛ power, sa. Thi ram ni diɛn kä Diŋ Abuɔr ma more powerful than ma kui̱ lueth right now. Okay? Ɛ kɛl bia ŋa̱c wi̱i̱ wä kä mi cual Twic East. Ca kä duec ɛ siasa ram ruac bäth ɛ wur yual ɛ Dɛŋ Daw mi te kä foreign affairs. Ɛ kä rɔ bäth. Mi wä kä ti cual ɛ Ɣɔl kɛ Duken. Thikɛ raan. Ɛ ŋɔk ni kɛ liw ɛ ŋɔk ba kuman ni kɛ diaal ba liɛɛt kɛ kor fluth kɛ ŋun ti diaal tɔ ram ci jɔɔc ka thɛma jɛ kula cuɔl thɔn mi te kä Minister of Defense. Nɛ kɛn diaal a duɔ̱c siasa gɛr cuɔ̱ŋ, 7-0, ŋa kɛn diaal cikɛ jɔc, ram ci ku jɔc tämɛ cuɔl thɔk. Muc wä Pariɛŋ, Pariɛŋ, ram kɛl bä nyi jɔc rɛydiɛn. Nyi man gar yual, gar na la ruac kä video cual di. Gar na la ruac video, mi la kueth nuɔrɛ dɔŋ. Ɛn ɛ ŋa̱t ɛn. Hold on. Nyi man. Gat la ruac kä South Dakota wärä. Michael Mayong. Mayong. Michael Mayong. So, mi wi̱i̱ bur wi̱i̱ kä mi cual Pariɛŋ, ka jɛ kä Ruwɛŋ, ram mi mɔ powerful rɛydiɛn, nyi man, wur yual Mayong. Gat guri bur wi̱i̱ ben kä mi cual Yirol. Yirol a duec ɛ thuɔ̱k, Marwa. Wi̱i̱ cikɛ li̱w bä. Ɛ Yirol kɛn siasin diaal kiɛn a duec kɛ siasin diaal i̱ nyuur piny. Ram ruac rɛydiɛn bɛ jɛ wur cual Jennifer, governor bita Lake State. Liŋɛ ni gɔaa tämɛ. I'm trying to show you ɛn a go̱o̱r rial dhɔr ya moc control kɛn di. Di other Dinka ca kɛ duec siasa di kɛn. Ram ruac kä Yirol kɛ liw. Na gat dan la liŋ Marial Nuɔr, kɛ Marial Nuɔr cɛ liw, Tila Dɛŋ cɛ liw, Athɔr Bey cɛ jɔc, wur yual Maŋar Buɔŋ cɛ jɔc, Marial Cinɔ kɛ nä na kä Jubɛ cɛ jɔc, ca kɛ duec siasa diɛ. Ram ruac kä Yirol la thɛdɛ, ɛ wur yual Jennifer, governor of Lake State. Cala Col Dɛŋ or cala ŋa, I don't know how they call him. Okay. Cual Rin Tueny wärɛ. Yeah, Rin Tueny, yeah. Mi wi̱i̱ bur wi̱i̱ kä Agar, Agar Fikra. Ci lay lay diɛn Agar. They don't have anyone in the national government. Mɛ mɔ national figure right now. Mi wi̱i̱ bur wi̱i̱ kä mi cual Cuɛy Bɛt, ti cual Gɔk. Ɛ nyɛn wur yɔl Awɛr Akot bäth. Kä Awɛr Akot duacɛ sial ti ɣän within. Ti la power. Mi wi̱i̱ wä kä Tony, Tony East kɛ Tony North kɛ Tony South. Ɛ nyɛn Nhial Dɛŋ Nhial. Nhial Dɛŋ Nhial after ca moc demoted. A wut a cuil bäth ɛ nyɛn ci ŋot te Nhial, lakin thilɛ power ɛ ciek. Kɛ jɛn a kol kor, kɛ garɛ pay woc kä Ministry of Foreign Affairs Mayik. So Tony bä ca duɛ siasa ɛ thuɔk. Mi wi̱i̱ buri wi̱i̱ a wil Fikra. Na kuɔl a sianä, na wur yɔl a tɛny wɛk ŋa̱a̱n kɛ diɛl a duɛ siasa bäth. Mɔ Santini Dɛŋ Wal is from Awil Central, lakin lɛr ni barnam ni kɛ kä Biɛl Farm. Ko jɛn bä Santini Dɛŋ Wal around Salva Kiir ko di nyaadɛ ya kuɛn a gat Salva Kiir. Wur yɔl a Majak min an tekɛ Inspector General a dhor Rumbek around Salva Kiir. So ji̱n mi ci buri nɛnɛ a kuay lɛ nyuɔth ji̱. Gogrial ca other Dinka ca kɛ duec yith wä mar wat. Kum yɛ duɔth kɛ nɛ ti cam kɛ South Sudan right now kɛn ji̱ Gogrial. So now they have the power. Even if Salva Kiir leave power, dhol Gogrial nyɛn mi ben kä South Sudan, unless in other tribes cia nyɛn na. Ji̱n mi wi̱i̱ ram mi di̱i̱t, ram mi di̱i̱t mi wi̱i̱ jɛ wä nɛn. Ram mi di̱i̱t wi̱i̱ nɛn kä power kä ɛ Dinka. Lakin is not from Gogrial. Lɛri nɛ mi go̱o̱r kɛ Salva Kiir. Okay? Ci Santini Deng Wol is from Awil. Lakin lɛri mi go̱o̱r kɛ Salva Kiir. Wur yɔl Majak is from Rubek, lɛr around Salva Kiir. Ijan. So can kɛ wei ca moc control Gogrial. Can kɛ wei ca moc control kɛn, they will choose a ŋa bi ben next president of South Sudan. Kota power. That's why we are now talking about Gorgori, Benjamin Bol Mel, kɛnɛ Thik Thik Mayardit. Nɔnɔ ɛ kɛl go̱o̱r bia ŋa̱cnɛ gɔaa mi jiɛɛr kä South Sudan. Wan ku ben kä nuɔ̱ɔ̱rä kɔn ti kɔn te kä kumä. Ku ji̱n la Nɛ nyi ŋuan ruac kɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö gaarɛ nɛ kɔn te kumɛ ŋui̱ yi bäkɛ wala cam jiɛc tinä ku te kɛl ɛ ja̱a̱ŋ wee. Okay. Yɛn cɛ jiök gaarɛ nɛy ti te pek kumɛ ti wuɔc wi̱c jun thi̱n. Kɛn cikɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɔn nyɔ. Don't call them your brother. Cä lar nɛ kɛ diaal. These guys should be treated as enemies. Kɛ ji̱ tɛɛran nyieny kɛ te wali. Tekɛ pek kɛ lɛ ja̱ŋ. Cä lar for so many times. Kɛn cuɔ̱n kɛ cɔl kɛ nɛ kɔn. Kɛ wä di ram mi ci ka̱a̱c raar mi nyieny against the cause of his own people, enemy. Kɛn der kɛ moc treat as enemies. We have to forget about them. Kɔn i̱ duɔth pek mɛnɛ muɔ̱ny rɔ̱dan organize. Banɛ nyieny kɛ including ja̱ŋkiɛn diaal kɔn te pek diɛn. Mi la lar nan nɔnɔ. Lakin these people are still making mistake kɛ nɛ kɔn. Kɔn tanɛ kɛ problem kɔn wärä. We have a problem. Tanɛ kɛ mi cɔalɛ lack of accountability, Gai Bol. Ma nuɔrä ma nɛy ti jiɛ ma. Kuɛ kɛn dikɛ lär mi jiɛ nuɔrä kä dee par wen in walɛ run dee bi lor kɛ cakɛ kɛn. Kä this is what we see in South Sudan. Ku kɔn mi ta̱n kɛ accountability gar ŋi̱i̱c ni rɔ̱dan kɛ wä nɛnɛ raan mi jiɛ lɛl. Banɛ nyuɔ̱th jɛn wä nɛnɛ mi jiɛ dan ci lɛl. Ca yɛ däm a puɔl. Nyuɔ̱th kɛ ji̱ kɛ gua̱th diaal. Ci jɛn. Ba lɛt kä ji̱ the same way. Kä raan gar raan cäŋ lo̱o̱n ni kuɛnɛ, raan cäŋ lo̱o̱n ni kuɛnɛ ma ciɛ nyuɔ̱th jɛ tha. Lakin ma kɔn ma tanɛ problem kɔn wär ma, we don't have accountability ma. Ɛ ram cikɛ ŋɔth dhatu mi cikɛ ku ŋɔth. Mi ci raan ɛ li̱w. Ŋuɔ̱t ɛ bikɛ wiee. This is lack of accountability. Cɛ Turkey, for instance, Turkey wä dana sɛ dɛ mɛ li̱w nuɔ̱r ŋuɔ̱t dee wiee. Kä cɛ kɛ ŋɔth. Ŋän mɛ kualɛ ta̱a̱ Jubɛ, mɛ ta̱a̱ Jubɛ, ŋän mɛ ta̱a̱ Jubɛ ma, mɛ ta̱a̱ Jubɛ. Nuɔ̱r ti kɔn nyieny kɛ GIO, ti nyieny kɛ GIO kä fiel. Mi bur kulɛ ben Jubɛ. Na bäkɛ raan kä UNMISS. Ba kɔ bi luɔr ma ta̱a̱. Cä nhial ba ta̱ŋ, puɔ̱ny nhial ba ta̱ŋ, mɛ bur bɛ Jubɛ. Bäk na raan kä UNMISS ba bi luɔr. Instead ba guic mi lɛr kä yɛ thɔŋ ca guic. Lor jɛ nɛy dee jɔc kä UNMISS. Right. This is lack of what? A lack of accountability. Kɔn kuɛn wä banɛ ran moc hold accountable. Ji̱ lar moc na hold account nɛy diaal kɔn ti ca kɔn lɛr ti jɛ ji̱ ti kɔn te pek kumɛ. Then lazim dee nyuɔth kɛ mani gan gan kiɛn. Ɛn wä mi ca lɛ ran jiɛ. Kuɛn guic wur yɔal Peter Lam Both bɛ pay duɔl lar ni ni ti. A ti kuɛn guic the way it's being received right now. Rɛy lɔkä. Ŋäni jɛ nɛn sa. Rɛy ji̱ kɛny. Ma rɛy ji̱ kɛny wa. Ɛn jɛ ram pay duɔl lar ni ni ti. Yɛn wärä ya kay rar. This is the same person. Ɛŋu ci ɛŋu hold accountable kä wä nɛnɛ mɛ bur bia kɛ bia moc boycott bia jɔk garɛ ruac ɛ ci lat ci nɛ lo̱k kɔn wärä ci nɛ igo̱r. Kä kuɛl guic luɔrɛ a luɔrɛ rɛy lɔkä kɛn luɔrɛ a luɔrɛ kä Ulaŋ. Kɔn ɛ ti tekɛ accountability, ci kɔn accountability. Di nuɔrɛ lɛr kä mi jiɛ kä ŋuɔrɛ ba bi moc cap. Nɔnɔ go̱rɛ banɛ päl rɛy tekɛ da̱ŋ. Mɛ ɛn ɛ päl. This is one of the weaknesses. Mi ba kɔn luɔ̱c thi̱n enemy dan. My last point. Ɛ Riek Machar. Cɛ Salva Kiir nyɔk thiec nɛn ɛ ji̱n Angelina ɛ luɔ̱c ni gueerɛ. Nɔnɛ cɛ bi tuɔɔk. Cɛ bi tuɔɔk. Angelina yɛ thuɔ̱c wä marwat. Gat kä Angelina gar, gat dee lan ni dun gar kä Junub Sudan gar ŋuɔ̱t yɛ dee lan duŋ Angelina ciaŋ aŋa jɛn. Hatha ɛ ci jiök ɛ cak jiök i̱ gat Angelina jɛ naŋ a Minister of Finance kä ŋu. Jɛn ba tɛɛrɛ duunɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal duŋ Angelina dee lan ni jɛ. Yan a thil jɛ mɛ a naŋ kä Minister of Finance kɛ lath mɛ cak lɛ thuɔ̱k. Kä ma nyɛ la lɛr kɛn ciɛŋ nuɔ̱ɔ̱ri yɔm ɛ car. Position ni kɛ ɛn kɛn tɛɛr ni kɛ. Kumɛ a ciek wee a thil mɛ. Ci na moc mɛ cak kɛ lath. Atha lätdɛ kä wä nɛn ciek ladhim ba go̱r wian. Ladhim. Ama cakɛl di̱t ɛŋɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱ri diaal te na diaal kä yun wiaa ciɛ mɛ te wi̱cdɛ la nɛ duŋ ciɛ dɔ bäth. Kä mɛ a bul lar kɛ ji̱ IO ca liŋ kɛ kɛn. Gɔaa ɛn wä wärɛ ji̱n mëë ci lɛl cäŋ ɛ ɛn ɔlɔŋ ɛn wä ji̱ IO dee kɔn i̱ muc point out. Gɔaa ɛn kɔn we have to level this people banɛ nyuɔth kɛ ɛn wä bi lɛl kɛn cɛ gɔaa. So people are, they get killed tough. Cɛ nɛ mɛ ciɛ lar nɛ ti nyuɔn na kɛ internet. Ɛ kɛn dho̱lɛ dɔ̱ kɛ ha. Ɛ jɛ lar i̱ gat guur. Ciɛ kac mëë cɛ dee mëë ciɛ lar ɛ kɛn dholi dɔ̱ ciɛ dholi dɔ̱ diaal kä ciɛ dholi a diaal. Lakin majority of them, majority of them kɛ dholi dɔ̱ kɛnɛ ha. Kɛ nyiekun yɛn ji̱ kui̱ kiɛɛr ca ku dee bɛl ko nyal min kin te boyfriend wala ya kuɛn dhol bi tiɛw wala ya kuɛn dhol dɔ̱, we don't see ko kɛn. Mi ci na biɛt ca riɔm ca rapɔl ba rɔ nyɔ jɛ nhial ba na muc challenge ba na lɛdi. What they want ca mi go̱r kɛ kɛn lɛŋu bɛ dhɔk. Ŋän mɛ cɛ kuɛn ji̱ a thidɛ, this my last point, mɛ kuɛn ji̱ cɛ nɛ mɛ cɛ la ɛ dee bi gat kɛ tap dhol dɔk. Liɛŋɛ tɛm. Kɔ ma gɔaa dhol ha. Kan a yual cuɔl ɛ dhol dɔk. Ma ley ŋuany ɛ dhol dɔk. Wur yual cal break ɛ dhol dɔk. Kuany ma lual. Kuany ma lual ɛ dhol dɔk. Wun a yual ran len tekä Australia ɛ dhol dɔk. You name them. Kar ci kui̱ ŋuani nɔnɔnɛ. Ŋän mɛn a ca kulɛ juɔk gal yɛnɛ yɛn wuni yɛn dɔk kuɛ ŋuan lɔŋ. Ca juɔk mɛn a yɛn kuɛ ŋuan lɔŋ. Ca juɔk yɛn kuäär mä tɛk yɛ raan gat mä gatdun. Bia biɛt itil. Bia biɛt itil cäŋ kueth kɛ jɛ cuɔr kɛ loc. Ko mä gatdun mɛ a kueth kä cia loc. Ba päl bina bi rua thilɛ ram mɔ yɛ defend. Cɛ jɛn lakin mä ruac mä muɔcɛ defend bia na bia kä nyɔk jiɛc nhial. So mi nɛn ya thilɛ ram mi ci fail kɛ 30 years ŋuɔr muɔc kɛ defend kɛ mi go̱rɛ ba lar na kɛn ci nɛ muɔc understand. Ɛn jɛn cɛ ruac Mary Muɔ̱n, Mary Muɔ̱n cɛ ruac dɛ yɛ nhɔk pan. Kä ŋän ɛn nyɛ ruac dɛ la lat ni ciaŋ. Rɛy mi wä ni can kɔ bɛ gɔaa. Ɛn nyɛ ko̱r puɔ̱ny ɛn nyɛ dee luɔ̱ŋ nɛ Riɛk Macar pany dee kɛ te pek kɛl kɔn nɛ Riɛk Macar go̱o̱r den yiëë mar wanɛ ko̱r pany wa kɔn juɔc kɛn dee ruɛr rɛy nuɔrä. Ruac mɔ jɛn ruac dee gua̱a̱n yɛn kuath ci na rɔ liŋ ruac na kɛ thok ci na rɔ liŋ. Rɛy nuɔrä mɛ da̱a̱n ɛ liwath dee ram kɛl wur kɛl. Aŋa Riɛk Macar ma ya dee mɔ challenge. Can kɛn Gai Bol ŋän bä thok ruac wunɔ tɔtɔnɛ ɛ kɛn kɔn lɛl kɛ rɔ̱diɛn kä South Sudan right now. Tɛ tɔk kiɛn lɛl kɛ rɔ̱diɛn. I have not covered all of them, lakin cä muɔ̱cni ti kɔn guɛy tɔ important, cä muɔ̱cni kɛ pick kɛn ruac jɔwdiɛn. So I give you the floor. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ, thank you, thank you very much. Cɛ lɔna te. Thank you very much, Lago Gatjal. Thank you very much. Ci ti nyuan ci kɛ mention ku bana la what is going on kä South Sudan system regime under Dinka. Let kɛ nu tëëkɛ wël in kɔn in ŋuan tëëkɛ pap dream. Oh, maybe mi wëë liw Salva Kiir ba kuany Riek Machar kɔ jin the first vice president. Oh, maybe mi ci Riek dɔŋ dara Taban. Oh, dɔŋ dara Bek Nyandeng. So ni ŋuan tëëkɛ that kind of dream. Kä ci thuɔk kɔ wëë da̱ŋ thilɛ government. Kɛn nɛ diɛn kani diaal tekɛ mu guic Bor go̱r kɛ leadership. Ɛn mi ci wä lat mi dan ɔ Salva Kiir jɛ nɛy buɔ̱m buɔ̱m thuk duël diaal ɛn guic jɛ dee kuɛrɛ kan cɛ kɛ destroy, cɛ kɛ juɔc, cɛ kɛ woc, cɛ kɛ pen lat. And then jɛ nöŋ nɛy dee ku support ni jɛ ti ku kim legacy dɛ. That's why cɛ guic jɛ la wun jɛ gar diaal cɛ dual thuk duël kiɛn, then cɛ dhɔriɛn cɛ kam nhial. That's the reality. Tut kɛw for sure cɛ slow down. Go̱r ko bi ram ti jɔɔt bɛ ku lat ku la ŋa̱c i̱ la ŋa̱c yɔ, then ba wä juɔl ba ram ku la a deputy de ba la gua̱thde. So ku ca go̱r ca gɔny jɛn ku la Salva Kiir war ŋa̱t kä Jonglei kä Bor Town be ci Kuɔl Manyang jiɛn lɔcdɛ jiɛk ko ca wä ŋak. You see that Salva Kiir jiɛn point ca jom Mister President, Kuɔl Manyang jiɛn nuŋ power. You have to go with Bor ko Kuɔl ci lɔcdɛ jiɛk ca ben pen jɛ kɔ pɛth. Ɛ Tut Kɛw, who is Tut Kɛw? Ɛ jɛn ku lat mi daan, ɛ jɛn ɛ ci Salva Kiir cɛ wukɛ, cɛ Kuɔl convince, kɛ Kuɔl lar mɛn go̱o̱rɛ, and then ci agree ko ba wä Tut Kɛw, but bɛ year, bɛ 2 year naŋ kiɛ 3. That is the reality. So right now, bɛ ni presidential decree bi tuɔk very soon, and then Tut Kɛw ba relief, wa lɛdɛ. And then bi ram kula deputy de kula ran gat Salva Kiir bɛ gua̱a̱th bɛ kan for sure. Ruac ni gɔw loŋ. Kɛn go̱o̱r kɔn, I hope diɛw jɛ ti kɔn kɛ two gentlemen, Doctor Dollar Jin kɛnɛ Jal Biel Bapiny. Jal Biel Bapiny jɛ ben kɛn nhiam before Dollar Jin. Jal Biɛl ba piny, la wu ŋäc ciɛ nɛ de more than kɔn i̱ diaal ti ri studio. Ci man dɔɔndɛ, ci man dɔɔndɛ. So Jal Biɛl malɛ. Ya mal ma ka. Cɛ gɔaa loŋ ɛni ci ŋɔak ci kɛ liŋ kä Gat Jal cɛ gɔaa bä kɛ ji̱n bä lana update kɛ te lat kɛ rɔdun ciɛ mɔ dɔɔŋni. I don't know ciɛ mɔ dɔɔŋni mi tëëkɛ wee liŋ ko̱r nɛ mi Salva Kiir cɛ go̱r mi liwä kiɛ bɛ cɛ ca ram mi duaŋ. I mean tëëkɛ juey dɔŋ dɛ wee cɛn lat bi luɔŋ. Ku ca lat doctor. Do you think derɛ kuäär kam Riek Machar? So kɛl bi luɔc i̱ yɔ. So ɛŋu lät ɛŋu guic mɛ kä South Sudan kɛ dee lat kɛ rɛ current event kä South Sudan under Salva Kiir leadership? Ɛŋu lat kɛ kɛn nɔ in term of leadership change, noŋ gat nhial kɛ pɛl, gat nyiman, gat däman thut ni gorgor, Bol Mel kä Bahr el Ghazal, ran Warap. Do you think derɛ kuäär kam Bol Mel kiɛ guic derɛ kuäär kam gat thik thik kiɛ derɛ kam gat däman thut ni gorgor? Then yɔ ba go̱r idea dɔ mi dɔŋ di ma thin kɛ di dial dɔŋ la dɔ ni welcome. Jal Biɛl ba piny. So ŋäc ciɛ mɔ dɔŋ ni more than kɔn ni dial di tɔc kɛ studio. Yeah. Mal ma gɔaa kuäär Gai Bol ŋi̱ liŋ ɣän gɔaa jɔ. Clear, clear, clear. Yeah. Liŋ yɛn ni gɔaa jɔ. Okay, thank you, Gat Jal. Kuäär Gai Bol te jɔ malɛ, ji̱ ciɛndu malɛ kɛ jɔ. Malɛ lɔ, malɛ kɔ. Okay, ma puɔ̱nydu malɛ. Malɛ lɔŋ wurɛ. At gua. Okay. Gɔaa lɔŋ ɣän thil te ŋuan te bä lat. Te luay lɔŋ cäŋ kɛ walɛ ɔ ci kɔn diaal bak ɔ ci kɔn diaal but kɛ mal. Te luay mi di lɔŋ. Ci däman ni kɔn cikɛ ben wanɛ Gat Jal mal mi gɔaa. Mal mi gɔaa, mal mi gɔaa. Doctor Dhɔal Larjen mal mi gɔaa, yɛ rɔɔdɛ tɔ̱ ca yɛ nɛn bä. Nɛn kɛ ni thurɛ du. It's okay. Gɔaa lɔŋ kuäär Gai Bol topic, la main topic ɛ jɛn go̱o̱rɛ bä ruac thi̱n mi dan kɔ ci ŋä thiec question. Yeah. Ɛŋu dɛ kanɛ lo̱i? Jɛn topic ɛn mɛ. Yeah, the main topic. Yeah, okay. Okay, the main topic ɛ kui̱, the main topic go̱o̱rɛ bä wä rɛy lɔaacdɛ kɔ ci ŋä thiec question min dan. Kan wä nhiam. But let me update him, right? Alat ji̱, Gat Jal, yes, Gat Jal, go ahead. No, no, I got update on current affairs in South Sudan. Kɛ ti ca rɛ lɛr, ti ca rɛ lɛr, ti ca rɛ lɛr last week, kiɛ last 2 weeks. Ji̱n bä, ɛ ciɛ bä, yani, ɛ yi haja mi liŋ, mɛ tɛ mi tuɔ mi liŋ. So di ruac jɔwdɛ. For instance, ti kɔn yam ruac jɔwdiɛn. Cɛ ruac jɔw wä nan ci wä kɛ gat Salva Kiir ɛ wä Kenya. Cɛ wä Kenya 2 weeks ago, cɛ wä gui̱dɛ dan i̱ gua̱n pɛn thi̱n. So cɛ hidden agenda behind why he was going to Kenya. Cɛ lar. Cɛ ruac kɛ kui̱ wur yual Benjamin Bol Mel. Cɛ ruac kɛ kui̱ speaker bita Jonglei mi nan ca luɔc thi̱n. Ŋän ŋäc speaker bita Jonglei a kɔ wä ca luɔc thi̱n. Ŋän yɛl iŋ nɔ sa. Ai, kɛ Riek Machar ca warɛga gɔ̱r cɛ gɔ̱a̱r IGAD, jɔ IGAD bia luaŋä kɔnɛ South Africa ca rɔ liŋ. Cɛ ruac kui̱ Tut Kɛw wä dɛ Khartoum. Cɛ ruac kɛ power struggle within the Dinka community. Ɛn wä jaŋ tɛ power struggle lɛr thi̱n. Cɛ ruac kɛ Nuɔrɛ ti kɔn te pek kumɛ. Di duɔl lat jɔw yɛn bɛ gar kɔn te pek kumɛ. Ban kɛ lɛl di. Ko kɔn a bɛ bɛl nɛ kɛn ciaŋ. Kɛn kɛ nɛ kɔn, walɛ kɛ ɛn minɛ kɔn. Kä Riek Machar cɛ Salva Kiir nyɔ thiec nyɔ, Angelina guɛr ba luɔt guɛdɛ, guɛyɛ bɛ rɔ luɔt nɔ, walɛ yɛr bi luɔt. Ɛ kɛn kɔn ruac jɔw diɛn tɔtɔnɛ, lakin it's not limited to this. Ji̱n ruac ni bäth kɛ i̱ ŋäc, i̱ yɛ ŋäc yɛ mi lɛr ɔ kä South Sudan right now. For the last 2 weeks, mɛ tɛm i̱ kuɛn kiɛ. Lɛn mi te wi̱c bä wɛrɛ, nyin South Sudan ma kɛn dial tɔnɛ. Ray ma gɔaa lɔŋ Gat Jal, cɛ ila tɛr lɔaac lɔŋ kɛ elaboration. Gɔaa la lɔŋ ɔ yɛ ruac ni gɔaa gan maar ila tɛr lɔaac, mal ma gɔaa lɔŋ. Dämandan cɛ wä ni kä, ka cɛ nɛn. Gɔaa nɔ bi na ruac ti na thin kɛn diaal. Ram a kui̱dɛ kulɛ lat. Kuäär Gai Bol jɛ wä ni kä. Mɛnɛ cɛ jiɛn. Di ruac bä, you can continue. Di mi la di la ko na kɛn guic win mɔn. Ma ji̱ ruac kɛ a diɛn ti kɔn tɔ piny win mɔn. Nɛ kɔn. Mui ka address. Okay. Mal puɔ̱nydu Gat Jal jɔ. Wala sie Michael Garmar, wanɛ gɔaa. Okay, gɔaa. Tɛ lɔaac mi di lɔŋ. Mi dan di lat. Nɛ kɔn cä kɛ jiɔ mal kɛn diaal a nuɔ̱ɔ̱ri diaal te wec muɔ̱ɔ̱n. Nɛy ti kɔn ci ben kɛ social media, nɛy ti kɔn guɛy kɛ na wanɔ. Cä kɛ lar malɛ. Gua̱thni diaal tekɛ thi̱n bikɛ tɛn ɛ mal. Baden South Sudan, South Sudan tɛ täämɛ di̱i̱t lɔ̱ŋ. Ŋut ɛmɛ jɔɔcɛ kä kɔn diaal. It's not easy. Cäŋ ɣöö ja̱a̱ŋ cieŋ mandɔɔŋ bä. Thilɛ mi dee kur thi̱n kɔ lat kɛ ni thuɔ̱k, la go̱r kɛ ni thuɔ̱k. Min dan dee lat kuäär Ga̱a̱c Bol kɛ kui̱ South Sudan. Based on my understanding, ti kɔn la rɔ̱diɛn. Ji̱ raan mi ci la kuäär, mi ci la kuäär, ŋa̱ckɛ ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɔ ti kɛ buɔ̱m. La lätdi min dan go̱o̱r lɔcdu jɛ, bi la̱t ni jɛ, bi la̱t ni jɛ gua̱a̱dɛ. Min dan your own interest, bi wä ni gua̱a̱dɛ. Mi kenɛ wä gua̱a̱dɛ ci lɔcdu la tɛth. Cieŋ mandɔɔŋ, ŋa̱ckɛ ma lat kɛ kɛn. Kɛ smart kɛ ɣöö tekɛ kuäär, kuäär ala kuäär Salva Kiir. Ɛ kuäär, kuäär yɛn. Ram mi ca kam nhial kɛn kä bit kɛ thilɛ ma lat kɛ kɛn. Cieŋ mandɔɔŋ, they are smart. Cuŋkɛ kɛɛl kɛ government. Thilɛ ja̱ŋ mi derɛ nɛn a cuŋ kɛɛl kɛ IO. Kä thilɛ ja̱ŋ mi derɛ nɛn mi te gua̱a̱th duɔ̱ɔ̱p mi dɔ̱diɛn ma jäl kɛ jɛ, ala duɔ̱ɔ̱p ti go̱o̱l ti kɔ̱kiɛn. Thilɛ, they are well informed. Ŋa̱ckɛ ma lat kɛ kɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Ŋa̱ckɛ ma lat kɛ kɛn kä South Sudan. Kɛ ɣöö tekɛ buɔ̱m, ji̱ raan mi ti buɔ̱m, ti diaal ti, thilɛ mi dee puɔ̱t kä ti diaal ti. Min dan kun a luäk ɛ kuäär Kuoth jɛn kä ruaadɛ, jɛn kun a take a final say, bɛ na kulɛ ka̱m mal kä bɛ na luäk kä ti diaal. Ɛ jɛn gua̱ndan kä buɔ̱mdan thi̱n. So ɛn täämɛ, ɣän mi dee lat ji̱n ji̱ raan mi ci ben kä social media. La berɛ bi ruac professionally, kɛ ɣöö ci mi jiɛp bi lat kɛ ci ram mi dɔ̱diɛn. Mä ram mi lo̱i, guiɛ kɛ wäŋ ti gɔw. Cu mi jiɛp lat kɛ ci ram mi dɔ̱diɛn. A bi ni ji̱n rɛy lɔaacdu, kɛ ɣöö nɛy ti kɔn tekɛ social media, kɛ dämuɔɔrikun, kɛ nyimuɔɔrikun, kɛ gaatmuɔɔrikun, kɛ nɛy ti ŋa̱ckɛ ji̱, kɛ nɛy ti kuäckɛ ji̱. Mi ci mi gɔaa lat, cɛ wä ni gɔaadɛ, bi na cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl ba wee ram ɔ yɛ ruac ni gɔaa. Tɛk mi gɔaa mi ci lat, mi ca liŋ, cɛ wä rɛy lo̱c ni kɔn. Ɣa̱c ɣöö tɛkɛ buɔ̱m. Ɣa̱c ɣöö kenɛ li̱w. Ɣa̱c ɣöö tɛn rɛy tekä. Thilɛ mi dee ɛ woc. Mi ca lat ɛ nuɔ̱ɔ̱ri, la tɛn ɛ gua̱a̱dɛ. Min danɛ lo̱k ɛlɔ̱ŋ ɛ kɛl. Nɛy ti kɔn dämandan ɛ gat jäl cɛ ruac. Min danɛ nɔɔk ɛ dämandan dan cɔl ɛ gat jäl kɛ ɣöö jɛn la päl ɛ lɔcdɛ piny. Mi tɛk mi go̱rɛ bi lat, bi lɔcdɛ päl piny. Bi ti kɔn ɛ te rɛy lɔaacdɛ bɛ kɛ lat ni gɔaa, ni gɔaa, bikɛ wä ni gua̱a̱diɛn ba kɛ liŋ nɛy diaal. Whether mi gɔaa, whether mi jiɛ, la kuɛ breakdown ni gɔaa, bɛ kɛ lat, ba kɛ liŋ nɛy diaal. Ɛ jɛn gɔaa kä gat jäl ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö la päl ɛ lɔcdɛ piny, cɛ ka̱c nhial bä. Ɛn jɛn ɔ. So, Doctor Riek Machar, puɔ̱nydɛ pa̱ny jɛn thilɛ duer. Thilɛ duer kä ti diaal ti, kä tɛkɛ buɔ̱m, mi tɛkɛ buɔ̱m, ŋäcɛ ŋɔa. But cɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi gaat nuɔ̱ɔ̱rɛ bikɛ luc rɛy ko̱o̱r. Cɛ go̱o̱r ɣöö bi na nyieny, cɛ go̱o̱r kɛ ɣöö jɛn kuɛ guiy rɛy lɔaacdɛ, like, bɛ jɛ lɔ̱ŋ kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rɛ cuc kɛ lɔ̱ŋ. Ram min danɛ lo̱o̱k ɛn jäl biɛl ba piny nɛy ti yak nuɔ̱ɔ̱ri. Nɛy ti yak nuɔ̱ɔ̱ri. Kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ ci dee jäl kɛ ŋä. Nɛy ti yak kɛ nuɔ̱ɔ̱ri. Ba nuɔ̱ɔ̱ri yak kɛn, kä ba kɛ ciɛŋ nɛ jiäk, kɛ kɛn nɛy ti kɔn ɛ ci dee jäl kɛ ŋä. Ɣän cɛ go̱o̱r kɛ nyinkiɛn. So, Doctor Riek Machar, mëë wëë kä Jubɛ, wëë kä Jubɛ kɛ kui̱ malä, kɛ ɣöö bi nɛy diaal tekɛ mal. Kɛ ɣöö bi nɛy diaal tekɛ mal, ɛn täämɛ tin diaal ti lɛ rɔɔdiɛn. Whether tɛkɛ mä jäl nɛ jiäk, thilɛ duer, ca dee bɛl. Pälɛ ni rɔɔdɛ piny. Pälɛ ni rɔɔdɛ piny. Kɛ ɣöö jɛn ciɛ ram mi kui̱ ŋɔak. Doctor Riek Machar cɛ lo̱ŋ ni ko̱r ɣöö nɛnɛ. Doctor Riek Machar cɛ kui̱ ɣöö tɔ̱ ɣɔw mi cɔal ɛ ko̱r. Cɛ kui̱ ŋäcɛ jɛ rɛy lɔaacdɛ. Ŋäcɛ jɛ. Lakin cɛ jiääkdɛ cɛ nɛn. Kɛ ɣöö gaat Nuääri ci na dee wä rɛy ko̱o̱r kɛ ɣöö bi na wä nyieny, bi na kulɛ nyieny a wänikä. Like mi go̱o̱ri bi ko̱o̱r tɛr ji̱ raan, bi ko̱o̱r kulɛ tɛr. Ɛ ji̱ ŋa̱ni cuŋ kɛ ji̱ kɛɛl ɔ. Kɛ ko̱o̱r ca la päl kɛ ɣöö ba tɛr lɔɔr bi na wä rɛy ko̱o̱r. Lɔɔr kɛ mi kuɔ̱ckɛ mi ca ŋäc. Ɛ Doctor Riek Machar cuŋ Nuääri kɛ jɛ kɛɛl. Whether nhɔk jɛ wala lo̱k jɛ thilɛ mushkila min dan te rɛy lɔaacdu derɛ jɛ lat. Derɛ wä nhiam thilɛ mushkila. Ji̱ man, ji̱n dämandan kä ji̱n nyimandan thil ram mi lo̱k ji̱, thil ram mi te riɛk raan. Doctor Riek Machar is smart, well informed. Ram mi ŋäc ŋɔa lo̱ŋ rɛy lɔaacdɛ. Kä jɛn ɛ kuäär mi gɔaa mi nhɔk nɛy diaal thil lɔcdɛ tiɛɛl. Kä nhɔk Nuääri duundɛ ciɛ interest ɣöö bɛ te yio̱w ciɛ jɛn te rɛy lɔaacdɛ. Tɛkɛ mi la lat kɛ kawaini. The attack on one is the attack on all. Ɛ Nuääri thilɛ kac. Nuääri kɛ nɛy ti gɔw, Nuääri kɛ nɛy, Nuääri te dieth kɛ ŋän ja̱l biɛl ba piny rɛy gan wäär. Nuääri kɛ nɛy ti gɔw. Kä Nuääri thil ji̱ jiɛn tiɛɛl. Thilɛ Nuäär mi kui̱ ŋɔak. Nuäär dee muɔc jɛ mi cami ɛ bi ria̱ŋ. Kä thilɛ Nuäär ti na̱k kɛ buɔth. Ɛ duŋ South Sudan ɛmɛ, ɛmɛ bɛc bɛc ɛlɔ̱ŋ. South Sudan mi te United Nation wanɔ. Kä te IGAD wanɔ. Kɛnɛ nɛy ti kɔn jäl kɛ jɛ kɛɛl. Di South Sudan kulɛ gɔaadi. Kä tɛkɛ nɛy ti la cuŋ kɛɛl kɛ government ti däna. Kä tɛkɛ nɛy ti cuŋ kɛɛl kɛnɛ Doctor Riek Machar ti däna. Kä nɛy ti kɔn da̱k kɛ na kui̱ Doctor Riek Machar. Ŋa̱ckɛ kɛ kɛn diaal a Doctor Riek Machar. Ŋa̱ckɛ wi̱c kawaini. Ŋäcɛ United Nation, ŋäcɛ IGAD, Doctor Riek Machar, ram mi ŋäc ŋɔa lɔ̱ŋ. Okay, okay. Ɛ jɛ ruac, ɛ jɛ ruac wärä, cu ran ŋuk. I know, I know, but yo, berkä, I know, ci pɔk kɛ kɛ area mɔ, berkä topic yo, kɛ current issue rat kä South Sudan, ŋu guici mɔ. Ŋu guici mɔ lɛ rɔɔd right now. Guici jɛ Salva Kiir mi wee jiɛn kuäär kɛ bɛ, kuäär ba kam Riek Machar ko jɛn the next in line. So ŋu guici mɔ kä South Sudan, current affair kä South Sudan. Oh, okay. Okay. Oh, cieŋ jiɔ nɛnɛ Doctor Riek Machar guɛy jɛ ɣöö nɛnɛ derɛ kuäär, derɛ Doctor Riek Machar jakɔ bɛ ben la kuäär. Kɔn la ni ɣöö ya Salva Kiir mi tamɛ tëëkɛ juey, tamɛ tëëkɛ process ko bɛ leadership bɛ thop. Kä it seem to kɛ wee guic kɛ jɛ. Cɛ go̱o̱r bɛ kuäär kam the next person in line la Riek. Go̱o̱r jɛ kuäär derɛ kam gatdɛ jɛn cɛ kulɛ wä ki̱ny, ɛ gat naŋ ki̱nyɛ. Ca la ni mi nan gat jal. Go̱o̱r ba wä nyin nɛn ji̱ ki̱nyɛ kuäär mɛ jɛn the next person in line. Oh, la gatdɛ. La gatdɛ. Okay. Min dan dee lat gat jal cɛ lat ɛ luay, dämar gat jal, kuäär Gai Bol kɛnɛ Doctor Lar Jɔl. Min dan dee lat kɛ kui̱ kuäärä kä South Sudan. Sa, ba, kuäär Salva Kiir tɛkɛ buɔ̱m. Jɛn min dan guɛy rɛy lɔaacdɛ. Jɛn min dan kua guiy ɣän jal biɛl ba piny min dan cɛ nɛn kɛ waŋdä. Min dan jäl kɛ jɛ da, jɛn kuäär Salva Kiir mi derɛ lat. Jɛn cɛ yɛ go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bi gatdɛ bi ben bi la kuäär kä South Sudan. Min dan te rɛy lɔaacdɛ go̱o̱r ɣöö bi Doctor Riek Machar bi ben a la kuäär. But min dan bi yɛ jakä ɣöö nɛnɛ bi gatdɛ la kuäär, ɛmɛ la̱t kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛmɛ la̱t kɛ in advisors. Advisors ti kɔn jäl kɛ jɛ kɛɛl cikɛ nɛy ti gɔw. Ɛn jɛn bi jal kɛ jɛ kɛɛl ɔ. My conclusion, yes, gatdɛ derɛ ben a la kuäär. Kä ciɛ mi lat rɛy lɔ, mi ci lat ni jɛn rɛy lɔaacdɛ, lakin ɛmɛ jäl kɛ nɛy ti kɔn la advisors. Kɔn nɛy ti kɔn la advisors ti kɔn te jɛ kɛɛl cikɛ professional. Cikɛ nɛy ti dee cieŋ naŋ nhiam ca South Sudan dee kam nhial bɛ la ro̱l mɛ gɔaa. Okay. All right. That's a good point. Thank you. So you're welcome. Yeah, ruac gɔaa, jal biɛl, ala wun ne kɔn diaal, te kɔn kä media, ŋäc kɔn lɛ rɔ kä South Sudan. Yeah, ci today topic update, dɔŋ ci la go cɛ tok, kɛn ni ben kä show for sure, cɛ ruac lɔŋ, kɛ wä cɛ ŋɔak cɛ highlight, cɛ ruac kɛ kui̱ thi̱i̱k mɛ ya dit, kɛ wä de kä Kenya, kɛ Bol Mel, kɛ ŋäc jɛ kɛ Jonglei Speaker, ca mëë ca wä ca nyɔk loc thi̱n. Cɛ ruac kɛ wun nɛ Doctor Riek Machar cɛ warɛgak gɔ̱a̱r kä IGAD. Cɛ warɛgak gɔ̱a̱r kä IGAD kun nɛ di kɛ ben di kɛn kam lat kɛn Salva Kiir. Tut Kɛw, you know that cɛ wä Khartoum. Then mëë cɛ wä Khartoum and then gat ɛn Salva Kiir gat ɛ cuɛ jɛn cu meeting lɔ rial kɔ mëë cɛ meeting lɔ cɔl gualɛ Tut Kɛw nyuur thi̱n cu nyuur puɔ̱ny thi̱n. Ala wi̱c min go̱r bɛ gat naŋ nhiam kɛ Tut go̱o̱l. Tɔ̱tɔ̱ kɔn diaal kɛn the three point kiɛ muɔɔr tin lat kɛ mi daan ɛn lat kɛ Gatjal. I think diɛw jɛ ca kɛ tok ti jɔɔr. And then bä cikɛ ti gɔw cikɛ lat bä. Thank you kur nɛ ci kɛ last statement. Thank you very much. Ɛn tamɛ bɛ podium bɛ la kam Doctor Dhual Arjun. Ɛn bi lɛ liɛŋ yɛn ɛ diaal ti raar dɔn mi go̱o̱r an ben yɔ abɛ. Ku topic dan dɔŋ cia jɛ liŋ. Update on current affair kä South Sudan. Kuäär. Gatjal. Kuäär. A topic bä den ɛ muc limit. Kɔn den ruac kä jɔw ku Salva Kiir. Aŋa, after Salva Kiir, a kuäär aŋa that kä South Sudan. Den a ruac jɔw di bä. Yeah. Ɛn jɛn den a ruac thi̱n bä. It's good, yeah. It's a good area too. So, bä Dhual Arjun moc kɛ gua̱a̱th bɛ analysis de bɛ lɛ mathin. Ko dɔŋ te, ko ti kɔn diaal kä South Sudan bä, ci mɔ ti kɔn outside the country, ran la yɔde. La ti la de update, ti dɔŋ di mana gua̱a̱th mɛ. So, Doctor Dhual Arjun, so, ɛŋu la update kɛ min ti nɛn ti a gɔr kɛnɛ mɛ rɔ di add thin kɛ kui̱ Dawida. Ɛ gɔaa lɔŋ, cɛ inɛ riɛn diaal, la gɔaa Gatjal kɛ Bol, kɛ dämandan nɛ pastor. Malɛ. Yɛ diaal tin liŋ dɔ yɛ inɛr. Baden, kɛ current event ti kɔn lat kɛ rɔɔdɛ. Ŋa̱c cuɛ lɛ gɔr garɛ. Ci jɛn cuɛ i̱ ben ŋänɔ. Ɛ ku pɛlɛ jɛ balɛ thiɛ jɔ. Cɛ mi ben kɛ cuɛ. Gai bol wɛrɛ wɛrɛ. So, okay. Din, kɛ kui̱ current event ti kɔn in ti lar kɛ rɔɔdiɛn kä public kɛ ti kɔn in ca announce. Yani, mumkin dee ruac kä bärɔw. Seven te dee listed. Min nhiam, ɛ ɣöö canɛ ŋa̱c ɣöö IO, la opposition party mi yɔal IO. Ci kɛn mi yɔal defend ministry kɛn liwdɛ. Ci mɔ ɣöö ya wi̱i̱ ni raan. But the ministry kɛn liw kulu lunɔ ca, lunɔ ya lost kɛn. Nɔmɔ kɛl mɛ go̱o̱r ɣöö dee na ruac thi̱n kɛ ɣöö current event kä diɛw ɛ bɛ tekɛ consequences. Min dɔ̱ŋ, ala foreign ministry kiɛ foreign relation between South Sudan, especially kɛnɛ Western country, cɛ collapse ɛn tɛm tɛn ruac. Nɔmɔ go̱o̱r ɣöö dee yɛn ŋa̱c, kɛn opposition go̱o̱r ɣöö bɛ ŋa̱c, kä there is thing to going on to go̱o̱r ɣöö bia ŋa̱c as a citizen, eh. So jɛn ni ŋuɛ jɛn American citizen. Ca wi̱i̱ in tämɛ la wä ca kam rat diɛn. Mi mɔ local mi guɛy dhadu la wä thilɛ bɛ thil relation kalis. Unless ni mɔ wä kä lunɔ kä Russia kiɛ China. But kä Western country la wä bɛ la wi̱i̱ lɔŋ. Nɔnɔ kɛl mi dee kɔn ruac thi̱n. Min dɔŋ diɛn, ɛ jɛn meeting, I think Garjal mention it. Meeting duŋ Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir. Ca schedule, ala wä la fail. Ca nyɔ schedule, but tɛ nɛy ti kɔn in cɔal J Mac. Mi ya, ca kuli gɛr kɛn tɔm cɔal RJ Mac. Ku kɛn focus along la wä dee meeting mɔ, la wä dee hold kɛ Juba. Tekɛ interest mi dit thin along. Ko dee Salva kɛn Riek Machar dee kɛn discussion wä lɛl kɛ kui̱ kä issue nani lon o min la new issue kä wä ca ci ji̱ IO gakɛ. Nɔmɔ, lon o go̱r kɛ guɛc kɛ kɛn wä jɛn bä wä gak. Lakin kɛn go̱r kɛ wä dee kɛ involve. La wä dee kɛn, ko kɛn guic kɛn te kɛn kɛ solution. Nɔmɔ kɛl mi dee kɔn ruac thi̱n. Min dɔŋ diɛn ɛ election in kuɛl lat. Election go̱r kɛ wä ba postpone. Okay. Guäth de mëë dan ya lɛl thi̱n, mëë dan ya wä lɛ 2 year, go̱r wä ba 2 year ba nyɔ lɛl. So tɔtɔ ciɛ, ni ciɛ gua̱dɛ kɛ min dɔŋ diɛn. Nɔnɔ mi ŋuan min dhiec jiɛn da ko̱r nan te ka biɛy. Kam diɛn kɛnɛ nɛy ti kɔn ci ala ŋɔk. Ɛ current event yiëth kɛ mɔ ni mɛn yɛ tan tan rɔyɛ. Kɛ min bä kɛ liɛn. Tɛkɛ ruac mɛ a no̱o̱ŋ gɛrɛ yɔl Ciol Ba Luɔ̱ŋ. Allow the new, mi yɔl new defense minister. Jɛn cɛ proposal yɛ lɛl kä kuɛ commander dial la kuɛ kɛ encourage kɛ wä lundɔ Ba mi yɔal disarmament. Ala wä ba lɛl kä South Sudan. Kä kɛnɛ ba duk kä Juba. Nɔmɔ. Dee kɔn ruac thi̱n ca wee ca discuss kɛn tha̱a̱ŋ a dee tuɔɔk kä Murle, tha̱a̱ŋ a dee tuɔɔk kä Nuɔrä, ɛ tha̱a̱ŋ a dee tuɔɔk kä Juba. Tekɛ kɛ discussion ni tɛn ruac. Nɔmɔ a proposal gɛrɛ yɔl i̱ Ciöl Baluɔ̱k. Mi dɔ̱ŋdiɛn ɛ reconciliation min tuɔɔk rɛy Nuɔrä. So bärɔw ɛ tɔ̱ kɛn ni guɛy la current issue. Ko reconciliation nan in a kuat tuk kɛ duŋ Nuɔrä ko this is very important ko show mɛ duŋ Nuɔrä ruac ni kɔn kɛ Nuɔrä. So at the last one reconciliation nan ya nɛn mi tuɔ rɛy ji̱ käny. Mi lun nɔ min ya nɛn a la wä bäk ji̱ kumä te yi yiëth kɛ lun nɔ kɛ ji̱ dɔaar. Mi nan ɛ true reconciliation. A kual a riɛn ɛn gɔaa. So mi nan ɛ jɛn min la go̱o̱rkɛ ɛ society nɛy ri gaak. Ɣöö yɛn bia luɔc kɛɛl. Okay. Ɛ liŋ li̱th nɛn ɛ lun nɔ ji̱n mi lɛl i̱ peace, i̱ peace yiëë dee wä lɛl ɛ kɛ ram mi nan in lun nɔ min kulɛ min gɔaa kɛ ji̱ kiɛ min te mal kɛ ji̱. Peace la di ɛ kɛ ram mi cia kulɛ gaak. Ɛ jɛn wä bɛ kulɛ ala wä bɛ kulɛ wä gua̱thni. So that's why ɛ jɛn wä min an yi tuɔɔk kä rɛy ji̱ käny jɛn derɛ Nuɔɔri derɛ kä jakä wä derɛ kɛ luɔc. Guäth ɛ bum kɛ thi̱n. Mɛ ca lɛl, I think ŋäni ca lɛl kä Bentiu. Right now, Bentiu is somehow very strong tämɛ. When it come kɛ term kɛ wä lun wä derɛ na ben kɛɛl. Ko ni yek ɛn nan ya lɛl kä ji̱ käny ca lɛl thi̱n kɛn. Reconciliation nanɛ. So lun wä ci na mat, nɛy dee la te dɔɔr kɛ nɛy la lun wä ca rɔ lɛl liŋ kɛ rɔ. In which mi tɛ mi tuɔ dee ru luäŋ kɛ luäk. Mi yɛ tuɔɔrɛ ji̱ käny täm min dee kɔn kulɛ lɛl mi duɔth ni jɛn ɣöö dee wä tuɔɔk kä Pangak kɛnɛ rɛy lɔkä. And then most important, mi dee rɔ lor kɛ kɛ Nuɔrɛ. Lun dee kɛnɛ ɣɔn rɛy Jubɛ. 'Cause there are a lot of Nuer general kɛnɛ politician rɛy Jubɛ ɛn tämɛ more than nɛy tin te raar. So mi yiëë mi nan i̱ tuɔɔk ya lɛl kä Bentiu kɛn mi ya lɛl kä Nathir. Ala ɣöö go̱o̱r ɣöö jɛn yiëë ɣän kua focus ɛlɔ̱ŋ ɣöö dee kɛnɛ lɛl kä Jubɛ. Ma dee kɛn luäŋ kɛ lel. They can rally kɛ yio̱w, dee raar wanɛ mɛnɛ dee nɛ sponsor, and then derɛ tuɔɔrɛ Jubɛ. So nɔmɔ dee kɔn luä ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱dan nan lun nɔ min tekɛ nan tämɛ kɛn ɣöö riɛk nan bi tuɔɔr tɛ ta̱a̱ bi tuɔɔr nɛ ta̱a̱ bi lɛnɛ. Te bi tuɔɔr ɛlɔ̱ŋ. But ala ɣöö mɛ ca mɛn tɔ̱tɔ̱n reconciliation nɔn mi kɔn kɛ lɛl. Lun nɔ denɛ ala ɣöö denɛ gɔw rɛy South Sudan. So nɔmɔ ɛ kui̱ reconciliation. Ɛŋä wa kä duŋ disarmament. Disarmament tɛkɛ discussion tämɛ kä table kä Biɛl Pam. Ɛn ɛ tanɛ ruacɛ. Okay. Ɛ tha̱a̱ŋ general ɛn ɛn lun ɛ nɛy ti kɔn la ŋua̱ŋ kɛ na lɔŋ kɛ Murlenä, especially Dɛŋkɛnä. Ɛ kɛn disarmament ba naŋ role Murlenä. Lakin commander ɛ bɛ la ŋa? Nuɔri ti kɔn la ti la wä ko̱mɛ dan mëë la gɔaa kɛ ko̱r mëë a duɔ discuss kä Biɛl Pam. Ba wee kä ŋam bi ɛ lɛl. For example, yɛ mëë tuɔɔk ko̱r kä ko̱r, la ko̱r i̱ lic. Cu Gatduel Nyakuac wiɛ tetɛ kap nhial cɛ wee lun nɔ ya, lun nɔ ɣän ɛ bä lead ca wee wä kä kam jɛ. And then ko̱r Murlenä mëë ya lɛl that kä Biɛl Pam mëë ya wee kua discuss kä round table. Ci gat dee tetɛ kap nhial ya wee kam jɛ. So ɛn tämɛ mi ya wee ba duɔ lɛl kä Murlenä thil ram mi kap tetɛ nhial kä thil Dɛŋkɛ general mi go̱o̱r wee bɛ lɛl. Kɛn Dɛŋkɛ mi ca go̱o̱r wee ba Nuɔr kuany Nuɔr mi yiëë go̱o̱r jɛn. So nɔmɔ ɛ issue. Ca wee ɛn tämɛ okay. Kä jɛn banɛ lɛl i̱di in disarmament. So min guɛyɛ bi tuɔɔk thi̱n kɛn ba lɛl kä Jubɛ kɛn. Ba lɛl kä Jubɛ kɛn kɛ kɛn guic kɛn ɛ lɔ tekɛ illegal arm. Te ŋuan ɛlɔ̱ŋ rɛy Jubɛ te they think dee kɛn insecurity lun ɔ dee kɛn lɛl. Kä kɛn bä la ɔ ci kɛn opposition ti te rɛy Jubɛ yi kɛn kɛ trust. Ko any time, at any point, Riek Machar nan kuɛ lɛl ma he doesn't care. Any time mi tɛk jiɛni ti thin lun ɔ dee duɔ tuɔ dɔn lun ɔ ya lɛl kɛn. So guɛy ɛn in ciɔl disarmament ba tuɔ kɛn kä Jubɛ. So mi wa wä tuɔ kɛn, bi ti ŋuan lun ɔ bikɛ tuɔ. Nɔmɔ a kɛl mi mɔ current ɛn tämɛ mɔ current issue mi go̱r wä banɛ follow. Mi dɔŋ diɛn a ko̱r nan tekä Abiɛy kɛnɛ Dɛŋkɛnɛ. So mi nan nyuuth jɛ wä nɛnɛ lun ɔ derɛ tribalism derɛ wuc ɛ mäth. Ko̱n jam wä kɛ yiëë kärɔɔdiɛn. Bikɛ tekɛ feeling kä ɣöö lon ɣöö kɛn ti kɔn la la̱tkɛ kä ro̱l ti kɔŋ. Ma lon ɣöö mi yikɛ cop dho̱rɛ kiɛn. Ba ŋa̱c kɛn ɣöö jiäkɛ. Mi wëë te peace agreement mi la lɛl kɛ lon ɣöö bi kɛn nyinkiɛn lɛp thi̱n. Kä lon ɣöö dee kɛn a car bä ɣöö dee kɛn nɛy te ku struggle kä ɣöö ba change nööŋ rɛy wec. Mana lon ɣöö bikɛ participate. Ko ba ŋa̱c kɛn ɣöö change ɛmɛ lon ɣöö bɛ ko̱r bɛ wuc, bɛ ram mɛ can lon ɣöö bɛ luä, bɛ nɛy diaal kɔn lon ɣöö ba rɔ guic ko̱o̱ŋ ko̱r mɛ tuɔth dhɔriɛn nɛ mi yɛ ŋɔk displace. Ci tha̱a̱ŋkiɛn riŋ ni Khartoum. Kä jɛ tha̱a̱ŋkiɛn den waŋ dhɔriɛn ŋu lon ɣöö jɛn ko̱r kɛn consequence nyin ko̱r kɔn la tuɔɔk. So cikɛ tuɔɔk kä kɛn tämɛ. Part of the mission ɛ dan ɛ wëë kɛ jɛn Salva. Jɛn ɛ wëë reconciliation ɛ wëë ɣɔn kɛ jɛ. Lakin wa bumɛ. Ko reconciliation ni na la lɛl kɛ kɛn. Kuɛ na try ɔ kuɛ convince ɛn lon ɔ kɔn mi wanɛ wä riak kɛ riak cɔn mɛ. Mana lon ɔ bi nuɔrɛ bikɛ tekɛ kuɛl ko ba dhɔrun ba bi dak. But in term, I don't think it's not working. Ko already lon ɔ yikɛ kuthung yɛ. Nɔmɔ kɛl. Kua wä ki election. Ko kɔm in cɔn näkɛ. Election ciɛ mi nan in ruacɛ. Yes. Liŋ li̱th yɛ kulɛ wen ɛnɛ lon ɔ yani mëë dan mi tɛk ram mi la guɛy kɛ ciɛ la nak rɔɔdiɛn mëë dan mëë kän technology kän ni cop mi tɛk ɛ crime mi commit. Kä guɛy kɛ yɛ wä crime mɔ lon ɔ ya idɛ päl kä thi̱n. Ba yi yan jiath and then lon ɔ ba yi jak wä kɔt di mi yɛ kɛ jɛndɛl kidɛ. Jɛndɛl mi wi̱i̱ ɔ kɔr ba wä tek gar mi thiɛ thiɛ nɛy ti kɔn la nak kɛ na kɛn mi yiro muc kɛ bun ni bɛ jɛndɛl bɛ kuɛt. Jɛndɛl mi wi̱i̱ ɔ kuɛt. Mana lon ɔ kɛ ya yi yan nhial. Lon ɔ bi coku bikɛ wä te lɛw lɛw bi rɔ lɛl piny bi mi nan ni dep nan ya yɛn yi nhial bɛ yi wä dur kala bi liw. So ɛn ɛmɔ yani ɛn tämɛ ca lɛl la käŋ la wä yani ɛn ram mi go̱o̱r wä bi liw ba wee jɛn ɛ lon ɔ kick the bucket. Kick the bucket mana lon ɔ mi lar kɛ jɛn tämɛ ɛ wa Salva mi wee jɛndɛl wä kuɛt. The question in kuɛl ɛ te thi̱n. Ɛ wa mi wee jɛndɛl kä wä kuɛt. Ɛ ŋa mi lon ɔ bi lon ɔ mi dee wä guäthdɛ jɛn in ci ɣɔw riɛr kä Junub Sudan. Well, nɔmɔ kɔn first of all te kɔn kɛ election. Election jɛn thi̱n. Election jɛn kɔn lɛ go̱o̱r wä banɛ focus thi̱n. Tha̱a̱ŋ na kuɛ deny ɣän kua̱ disagree kɛ nɛy ti kɔn lon ɔ ti lar jɛ kɛn wä election lon ɔ ya dee lɛl te na. Ɛ jɛn mɛn kuɔ nhɔk ɛ guiy jɛ bi kuɔ explain mi ba lat thuɔk how ba lat di. Election gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö denɛ focus thi̱n kɛ ɣöö dee la̱t kɛ ɣöö mi nhiam. Jɛn la nyuuth ɛ ɣöö nɛnɛ jɛn la ɛ cäŋ cɛ bäk kɛ our favor. Lon ɔ bɛ wei bɛ jakä bɛ tekɛ change. Okay. Nɔmɔ kɛl rɛw dee mi nɔŋ ni la nyuuth ji̱ wei muɔ̱ɔ̱n ɛn ɣöö nɛy ti kɛn mana tekɛ kɛ spirit of kɛn dee kɛn tekɛ kɛ right of human being. Okay. Ala ɣöö ca lɛl ɛ dictator kɛ nɔmɔ ɛ kɛl kä min dɔŋ diɛn bä jɛn kuɛ was na lɛp. Kɛn society yie mi guiy kɛ nɛy diaal kɔn kul, they are not informed. And South Sudanese 95% actually. Kui̱c kɛn mi lɛ rɔɔdɛ rɛy rɛy. So lun ɔ mi tɔw kɛ election ni te la lɛl kɛ ɛ cäŋ cikɛ bäk kɛ favor, ɛ cäŋ wa na intimidate kɛ ya na lɛl di. Kua was na open nɛ kɛn. Bi rat diɛn bɛ ɣöö garɛ kä ŋumɛ atu ey. Ciɛ mëë tuɔɔk Bentiu mëë dan. Mëë ca ala ɣöö mëë ca wur yɔl ɛ Riek Machar. Ciek mi nan in kula wazir in tämɛ. Mëë ca mac ɛ Taban. Ci na wäthkiɛn lɛp. Karɛ kä ŋu wala gar mɛ mac ɛ ko tɛkɛ power. Ɔn ɛ ram mi ku te power. Kul na rɔ̱diɛn mac nɛ bi na wäthkiɛn wä lɛp ɛn wänɔ. And then lun ɔ cäŋ ram mi la mi guɛy ci participate kä ŋuanɛ. Bɛ rɔ involve. Mana nɔmɔ election ɣän kɔ focus thin lɔ cäŋ ti na kɛ UNMISS cäŋ ci na wä kä kɛmnɛ. Election den advocate ko derɛ wä. Ɛ jɛn ni nan in ba kulɛ bä join ɛ Kiir. Ɛn nɔmɔ kɛn opposition ni diaal dee kɛ advocate wä election a lɛl kɛ election a ma lɛl election a ca extend. Okay. Kodi ko ɛn election puɔ̱nydɛ ɛ jɛn gua̱a̱m bi change kulɛ wä tuɔɔk thi̱n. Mi wëë wä ɛn wä mac kɛ ni na either bɛ ɛn ko bɛ tekɛ ko̱r. Ɛn nɔmɔ bɛ ɛ change bä. Mi wëë wä ɛn kɛ wä lun wä jɛn ɛ ca ram inan lun wä min te thi̱n tämɛ ca woc. Ci ram mi niw cɛ ben kä cɛ accept. Mana ci change ben. Ɛ kɛn tɔ̱tɔ̱nɛ ɛ kɛn kual lɛ go̱o̱rä. But mi nan in guɛy yɛ kɛ guɛy dee mi kual lɛ guɛy. My own opinion. Tanɛ kɛ very strong arm group. Kä ɣän la kua guiy ni ɣöö jɛn ɛ next government mɛ bia leader ɔ jɛn ba naŋ ɛ army. Kɛ ta̱a̱ ŋuɛ ɛn ɛ South Sudan ni ɛn nani ruac ɛ yɛ tɔ̱ gar kiɛɛr kɛ ŋun nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k. Ko arm group ɛn tämɛ ca rɔ equip. Okay. Ɛn ti ni yal opposition ni ti including IO kiɛ opposition forces ti kɔŋ ti kɔn in tekä South Sudan. Kɛn go̱r kɛ ɣöö dee ɣɔw tekɛ ciɛny as a arm through military mean. Okay. Kɛn ala ɣöö ɛn integration nani a lɛl ɛn tämɛ yɛ ji̱n mi wä kä Juba ɛn tämɛ kiɛ yi wä kä other part of the country. Cɛ lɛ yɛ ta̱a̱ dan ɛ mëë la lun ɔ dɔ̱ŋ di mi pen ɔ wër wi̱c cäärä kiɛ wër nikä kiɛ wër jälä lun ɔ kɛn buabä ni diaal dɔ̱ŋ di wi̱c jänä one tribe. This time around ŋänä yɛ rɔ ciɛny ɛn tämɛ. Yuarɛ telephone ni kun. So nɔmɔ ŋu ɛ ɣöö di ɣöö ci forces ti kɔn in lun ɣöö tin la opposition forces. Mana lun ɣöö cikɛ participate kä deployment, kä security deployment na lɛ rɔɔdɛ. So ɛn tämɛ mi wee wä tek mi dee tuɔɔk kä ɣöö gak na kɛ siasa kiɛ kui̱ election. Kɛn ɛn army puɔ̱nydɛ guɛy ɛ derɛ step up. Bɛ kumɛ bɛ ka̱n. Okay, bɛ ka̱n kä siasin. Mi wee ɔ ka̱n kä siasin mi army kɔn Nuɔrɛ te kɔn kɛ can mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Mi wä ben nä dee nä. Ko number one, kɛn dee ni bi ben tɔ. Mi lun ɔ mi kɛ formation of mi nani yɔl National Armed Force nani pay lɛl. Mana lun ɔ either influence ni kiɛn kɔn bi ti thin nɛy ti kɔn kuak influence tämɛ lun ɔ te Taban, General Taban te thin ɛlɔ̱ŋ. Kɛ nɛy tɔ nɛy very, very strong focus rɛy dee nä. So lun ɔ mi ben ni mi kum mi mɔ duŋ dee nä. Mana lun ɔ either dee Nuɔrɛ te tɔ general rɛy dee kɛ wä jɔɔy kä kɔn mɛ a naŋ kɛn. Kä mi wä ben ni opposition mi lun ɔ mi opposition mi lun ɔ mi wa kum mi wa wä lɛl la dee nɛ la ca nɛy diaal kɔn te thin ni wä ni yakä jɔɔy raar including national forces. Mana lun ɔ tɔŋ dee wa can mi lun ɔ mi Gat Macar mi ŋut ɛ very strong. Kɛ dɔŋ dee ji̱ opposition wee der ben ŋut ɛ bä gɔaa kɔn Nuɔrɛ. So mi guɛyɛ ɛn ni change mi wä ben through military arm. Bia ŋa̱c ɣöö kä South Sudan top number one ɛn tämɛ cäŋ mi guɛyɛ lan ɛ wi̱i̱ kɛ kɔn. Go̱r ɣöö bä puɔ̱ny a ɣɔt nɔnɔ kä bia ɛ guic ɛ gɔaa la ɣöö you don't cuɔrɛ jɛ bi lɛ ko̱n tämɛ mi wee guic ɛ rɛy yi. Guic mi ta̱a̱ nan te rɛy yi. Ala ɣöö most of the army ni ɛn Tut Kɛw nan kuɛl lär ɛn tämɛ. Ala ɣöö Tut Kɛw mi yi gak kɛnɛ Kiir ɛn tämɛ. Lun opportunity kä kɔn Nuɔrɛ kä ɣöö derɛ thia̱a̱ ɣöö dee kumɛ South Sudan dee kɔn weaken to the point kä ɣöö dee kɔn leadership dee kɔn kan. Why I say this? Ko ala ɣöö yɛn kä strategic military mi go̱o̱r ɣöö kumɛ biɛ juɔc. La kɔn i̱ guiy nɛ border ɛ location border. Min tho̱o̱ŋ kɔn ɛ border between Bentiu kɛnɛ min an yɔal ɛ Warap. Ɛ jɛn min tho̱o̱ŋ kɔn ɛlɔ̱ŋ. So kä border ɛmɔnɛ kua maintain because of Tut Kɛw. Ciɛ da̱k nɛ ŋuɔ̱t. So nɔnɔ mana mi ɛ da̱k ɛn border ɛnanɛ mi lunɔ mi cɛ tekɛ insecure like other borders. Dee ŋu tuɔɔnɔ dee insecure dee wä kä Bahr el Ghazal. Ciekɛ mi tɛk kä Upper Nile kiɛ tɛk kä Equatoria. So ɛn nɔmɔ mi thuɔɔ ɣöö Tut Kɛw tekɛ clashes kɛnɛ alɔ kɛnɛ Salva Kiir. Ɛn nɔmɔ is on our favor kä especially kɔn Nuɔrɛ. Bɛ kɔn moc unity mi gɔaa kä lun nɔ mana lun nɔ bɛ border nan in la kua close ni ciaŋ bɛ jakä ba open. And then lun nɔ bi ɣɔw bɛ la balance. Insecurity kiɛ security issue. So nɔmɔ a kɛl mɛ guɛyɛ mɛ dee mention kɛ kui̱ election mi nan in tuɔɔk la current issue mi lat kɛn tam. All right. Min dɔŋ go̱o̱rä bi wä thi̱n ɛ kui̱ meeting. Meeting nan lɛl kɛ kam Riek Machar kɛnɛ Salva Kiir. I think I will agree with Alago. And it will be very hard. And Riek Machar la wä Garama ne derɛ Angelina derɛ wä nyɔr bas. I don't think that one. Kä min dɔŋdiɛn bä, especially ala wuɔc a ciɛ Riek Machar ciɛ ɣän. Kua agree thin alɔŋ ɣöö jɛn dee wuɔc. Especially jɛn ko̱di ko wuɔcdɛ bɛ ji̱ IO ti kɔn majority of them kɛ Nuɔrɛ Bɛ kä nuŋ peace kam nɛ kiɛn. Ko cikɛ bi gak ko jɛn was one of the issue mi däk IO. Ti kula nuɔrɛ jɛ rɔl dial kɔn wi̱i̱ yiëë paan kɛ lɛl ŋu ma kui̱ kɛ ɣöö lun ɣöö jɛn ɛ lun ɣöö ca no̱o̱ŋ ca enforce ɛ ɣöö ciek ram mi lun ɣöö mi mɔ kuäär. Cier mi kua ɛ no̱o̱ŋ kɛ buɔ̱m kɛ buɔ̱m ma ci tha̱a̱ŋ a wee gar kɛ nɛmɛ. Mana lun ɣöö cier kɛ dhɔaar. Ko thil ram mi dee na yiëth mi lun ɣöö no̱o̱ŋ ciek ɛ jɛn wi̱i̱ te crisis so mi ya wi̱i̱. And then a peace. Especially kɔn wär mi den nan jal ca dee wä nyɔn advocate ko ba wä nyɔn lɛ finance garɛ. Ma finance dee lɛ te gan nuɔrɛ cäŋ ba bi naŋ ni ɛn Ga̱a̱c Bol bä. I think dee feed kä finance more than stupid ni ti kɔn te kä South Sudan. So kuɛ feed lun nɔ den advocate ko mi tɔk kɛ position mi lun nɔ mi dee ŋun. Mana dee kam gan nuɔrɛ mi dee na lɛ naŋ niam. Ca dee lɛ wä nyɔn i̱ ɛ nyec gua̱a̱ mi lun ɔ bi kɔn lɛ wä nyɔn nuŋ mɛ cak kɛ lɛ yɛ kä ɛ garɛ kä Riek Machar kärɛ ŋɔa da̱a̱ gɔaa yɛ ciek ɛ moc kɛ ŋu ba lɛ wä nyɔn lel bi na lɛ wä yiëë mɛy. Nɔmɔ bä ciɛ nɔnɔ ni ɛ Riek in tämɛ I think kä cäŋ mɛ ka̱y ŋa̱c mi carɛ. Cɛ carɛ wä bɛ ciek ɛ nyɔn loc thi̱n nɔ. Guiy ni ɣöö lun ɔ Salva yɛ mi gɔaa ku la̱t puɔ. But jɛn go̱o̱r ni position kä position dee ka̱m jɛ. Derɛ kulɛ bi nyɔ derɛ wä nyɔ a puɔnyɛ jɛn. Ci ɣöö derɛ ka̱m ciek. So yɛn nuɔrä la guɛy duɔr nan mɛ solution la guɛy ni solution mi nan dee rikun dee solve. So wecdɛ cɛ ri ti ŋuan cɛ kɛ solve lɔŋ. Okay. Nɔnɔ kɛl min dɔŋ la main issue min kua go̱o̱r ɣöö bä la̱r yɛ. Kä go̱o̱r ɣöö bia pay attention thi̱n. Ma going on nɛ rɛy Africa kɛn liw. Mi nan in guiy ɛn tämɛ la ɔ wazir mi wuɔc kɛ kɛɛl kɛn cier Riek Machar cäŋ mi nan yɔal Minister of Foreign Affair. Gar nan cɔal Dɛŋ Ayik kiɛ ŋu kiɛ Dɛŋ Ayik Dɛŋ. Gar nan min wuɔc kɛn jɛ thilɛ charges, just wuɔc kɛ jɛ ɣöö jɛn a very close ally kɛ West. Kɛn Africa ni in general, including Salva Kiir kɛn leader kiɛn ciek cäŋ ɛmɛ akɛ no̱o̱ŋ kä Washington wanɛ mɛ. Okay. Almost 40, 49 of them. Diɛ nin kɛ rɛw kärɔɔdiɛn leader da̱ŋ rɛw kiɛ diɔ̱k kɛn kä ben tɔ. Akɛ no̱o̱ŋ akɛ bɛ thiec. A bi thiec ɛ kulun ɔ ji̱ Washington ɔ yɛn program dun ɛ lɛ ŋu la relation dun. Okay. I tha̱a̱ŋkiɛn ruac kɛ wala ɛ US kuɛ na kuɛ kɔ ignore kɔn tha̱a̱ŋkiɛn lim ɛ go̱r kɔ yow go̱r kɔ ŋu kɔn cuɔc kɔ. Ca ku jiök arɛ. Okay, yɛn mi cuɔc yow kɛ tin. Ala ɣöö yani US tekɛ power mi di̱i̱t lɔŋ dee luäk. Ko bia tek kä bia dhɔrun bia lɛl agɔaa. Lakin one condition ni go̱r kɔ weydun. Bia lɛl la mi yɔal human right. Ca wä kä human right ɛ ŋu? Ca jiö human right ɛ ɣöö kulu yiëë raan citizen. Ala ɣöö weydun bɛ tekɛ mi yɔal democracy. Ko kɔn weyda cɛ dee relate kɛ wey mi thi democracy process. Democracy, wey mi tekɛ democracy bɛ dhil relate kɛ wey mi tekɛ democracy. So democracy ŋu ɣöö bi ɣöö tekɛ election, bi ɣöö tekɛ right of human being. Ɛn raan cäŋ ram min ku cuuc ni jɛn ɛlɔŋ kiɛ ram min lundo min nɔc ni jɛn ɛlɔŋ. Ɛ jɛ ram min kualɛ wä luä lundo democracy ko bɛ duɔr kul jɛ. Kiɛ ram in can. Cakɛ jiö, for example, cikɛ issue of mi yɔalɛ gay. Mi yɔalɛ gay right ŋuɔ̱n mɛ. Liɛŋkɛ ni jɛ kɛn a nyuŋ ni rɔɔdiɛn wä thɔrɔ kɛ yi jiɛn dial kulu yi däk piny. Thil mɛ a thany kɛn. Kɛn dial kulu. Kɛn nɔ bäth. Kinɛ gui how stupid they are. So n täm mi nani ku tuɔɔc jɛ nɛn. Ci ku jiɛn tämɛ kɛn Western jiɛ, yi Western jiɛ ci wä yi wä thany kɛ Russia. Okay. Yi thany kɛ Russia kɛ Chinese kɛ ŋu. Ɛ jɛn ni guɛyɛ mi wuc gar nan. Okay. So reaction dɛ nɔmɔ kɛ kɛn wuɔthkiɛn kui̱ kɛ. Kui̱ wuɔthkiɛn. Lɛl kɛn ɣöö, okay. Tämɛ United States bɛ kɛ moc kɛ mi yɔalɛ humanitarian aid. Min kunɛ kɔn diaal ɛ luäk kä Ethiopia, moc na kuan, moc na ŋu. Kɛ contribution nan America tekɛ 50%. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛn liw, yio̱w ti kɔn kam kɛ nɛy rɛy cam. Ciɛ lo̱o̱n ni yɔ, China bɛ wä ruac kɛ Salva Kiir, bɛ ruac ɛn raan wi̱i̱ni diaal kɔn Ethiopia. Bɛ kɛ moc kɛ yio̱w, bɛ kɛ moc kɛ condition yio̱w tɔ bia kɛ luɔc jɔw. Okay. Allow loan. So nɔmɔ mi jäl rɔɔdɛn tämɛ. Yani kɛ kɛn kueckɛ min dee tuɔɔk. Pua̱nykiɛn kɛn yio̱w ti kɔn ya ka̱m kɛ. Riɛkdiɛn mi wëë wä tuɔɔk baden. Kɛn bikɛ kulɛ ben ba wɛth bi thiec kɛn moc kɔ mäc te dee kɔ bi joc ni Chinese raar. Kɔn tämɛ mac ɛ nyin kɔ. Kɔn tämɛ Chinese la kɔn ɛ go̱r yiër. Kɛnɛ oil ɛ. Kɔ yio̱w ŋuan kɛ lɔŋ yio̱w ri a kanɛ kɛn. Bɛ wä kɛ ji̱n, oh, ji̱n Salva Kiir, oh, go̱rɛ maybe 100 billion. Bä my opposition bä kɛ juɔc raar, bä mäc kɔ, bä ŋu lɛl. Okay, lakin mi nan in bi kɔn thany, bi kɔn thany wä lundɔ bi China bɛ ben, bɛ mi yɔal ɛ nɛɛl gua̱th diaal kɔn ŋäcɛ gua̱th yiër diaal ti ŋäcɛ wä tɔ important. Bɛ wee bɛ dee di naŋ thi̱n ɛ tɛk research mi wa lɛl ɛ kɛn. So in 50 year, 20 year, kam ji̱ tɔ mi wi̱i̱ fail bi Nile River bɛ la duŋ Chinese. Kɛn dee diɛn dee thi̱n. Nɔmɔ mi wee tuɔɔk dɔŋ yi Salva li̱w nɔ kiɛ yi Riek Machar li̱w. So bɛ jiɛn generation mi mɔ new. Ɛn generation mi nan ba lɛr kɛn bikɛ ben kɛ West. Garɛ kɔn gar yakɔ tuɔɔk duɔr nɛ kɔ. Nɛ ti dee nɛ kɛ juɔr rɔ bia juɔr rɔ. Kala mäc tin. So tɔ. Western world allow relation anymore. Ni wi̱i̱ ca woc ni minister nanɛ. So ntä nɔmɔ gɔaa ji̱ opposition. Opposition ni diaal in general. Kodi opposition mɛ is strong. Lunɔ dee kɛn side kan. Dee kɛ ɛn tämɛ dee kɛ ally ala wä dee na go̱o̱r nɛy ti lunɔ dee relation dee biöl. Ko dee thia̱a̱ la wä yani kɛn ally ni ti di̱t ti la gɔaa wä ji̱n bi side bi kɛn. Ci bi lɛ wä guiy ni ci bi lɛ wee wi̱i̱ kä Russia kä yi your opponent yɛ wä kä Russia. So bi lɛ guiy ni pen ani guiy min lunɔ mɛ kɛ ran ti. So nɔmɔ ɛ jɛn ani go̱o̱r ɛ bä lat yɛ jɛn ɛ yani ɛ mugrut yɛ ji̱n ga̱a̱c di yɛ no̱o̱ŋ. Ɛn ɣöö ɛn Minister of Foreign Affairs ŋu wuɔc kɛ jɛ mɔ, den ɛ research, den ɛ dig out. Kä rɛw dɛ mi dɔŋdiɛn ala ɣöö dee kɔn step ɛn foreign relation bi ta̱a̱ West tɛ di. So kɛn min lɛl kɛ kɛn ala ɣöö Salva tɛ te thanyɛ kɛ Russia lo̱o̱ ba malumat. Ba kɛ kuek seal information diaal tɔ. Ɛ jɛn ni wi̱i̱ gar nanɛ jɛn ko America citizen ŋäc thok kɛ wa̱i̱nɛ ba ŋɔa ba ka̱n kɛ jɛ liŋ li̱th ni jɛn ni lo̱o̱ ɛnɔ. So yɛ wee in term is zero. So mi All right. My last, Okay. My last point, SPLA IO in term and defense minister cɛ loss wee tekɛ consequences. Consequence number one ɣöö di ɣöö yani tekɛ yio̱w ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ ti la jiäkɛ ɛ Minister of Defense. Yio̱w tɔ lun ɣöö cakɛ bi nyɔk jiäk. Mi tekɛ dee inä te te raar te lun ɣöö te kua supply muɔc kɛ kuän muɔc kɛ ŋu kiɛ ba ran la kɛ but kiɛ ŋu. So te tɔ bikɛ ŋuɔ. Mi wä kɛ wä ŋuɔ bi dee inä tɔ mi majority dɔŋ kɛ nuɔrä including nɛy ti kɔn tekɛ Juba bä. Kɔ jɛn ɛ wazir. Ma dɔ̱ŋ tɛkɛ wurath ni dɔ̱ŋ tɛkɛ 3000 kiɛ 1000 wurath. So kɛ nɛy tɔ mana lun ɔ mi wä kɛ thil kuän kiɛ mi wä kuändiɛn mi wee wä kuɛ̈ɛ̈. Mana bi ŋu tuɔɔ ala ɣöö min bi tuɔɔ ɣöö di ɣöö kɛ gueydiɛn in guey kɛn kɛ la ɣöö either ba tha̱a̱ŋkiɛn ba kɛ naŋ bikɛ wä kä SPLA la SPLA la wänä min kualɛ go̱r or bi tha̱a̱ŋkiɛn ba rɔ kual. Bikɛ jiɛn ba deployment ba päl kɛn. Tɔŋ bi raan guiy ni ɣöö a manɛ mɛ ŋuan ɣöö ya ɣöö dee lim ni ŋän jɔw rɛ̈ɛ̈r yio̱w mɛ car ciaŋ. Kä thil mɛ jiäkä ma ŋuan ɣöö ma bä wä luɔtda. Bi jiɛn macdu ba̱ny piny bi jiɛn bi wä dhɔrun. So nɔmɔ ɛmɛ guɛyɛ mɛ lun ɣöö bi tuɔɔk nɔmɔ dee nhɔ ɛ Salva kä jɛn thriɛk min go̱o̱r mɛ dee lɛl jɛ. So ko ken nɔnɔ ni tuɔɔk ma lun ɣöö yɛn. Yani min an in min kula rɔɔŋ kä ɣöö nuɔrä min la guiy kɛ thil kɛ planning kɛ kɛn te yiëë kɛn te tɔ̱. Ko ɛn wazir ɛ Minister of Defense mɛ a kam ji̱ for 2 years kiɛ 3 years. Actually jɛn ɛ jɛn the longest stay minister kä jɛn position mɔ. Minister dee diaal kɔn kulu including Gatwec Mac kä ran mɛ cieŋ thi̱n kɛ time mi bär mɛ yiëë kɛn. So jɛn ɛ mugrut kä jɛn ɛ ran dɔɔr ɛ mugrut mëë dan ni IO forces derɛ kɛ biël lɔŋ. Derɛ kɛ strong. Derɛ kɛ moc kɛ mäc derɛ kɛ moc kɛ yiɛ haja thimɛ dee lak kɛn täm. So nɔmɔ ɛ kɛl mɛ guɛyɛ bi tuɔɔ mɛ kɛn ɛ lɛl ɛ nɔnɔ. Mana lun ɔ bɛ kɔn tiam mäth. Lakin mɛ cɛ lɛl It will not, thil ram bɛ affect. So bi dee ni ti kɔn lo no nɛy rɛ peace tɔ. Bi ka strong wi ɔ tekɛ change, whether military kiɛ political change. Mana lo no ba na lo bi ka force. Te lo no ba na lo. So ɛn bä cuɔ̱ŋ wanɔ. Cɛ gɔaa lɔŋ ɣöö ci kɔn lɛ no̱o̱ŋ wanɔ ɣöö banɛ nyin South Sudan current issues banɛ kɛ lɛ bä discuss. Mä tekɛ question. Ram mä tekɛ question la ɣöö dee answer. All right, thank you very much. I think diɛw jɛ, Gatjal diɛw jɛ ni, you look like ci rɔ rial kɛ, you look ti dɔŋ ti gɔr piny ti jala da dollar jin. No, Bible. Yeah. Ɛn tin mɛ bä loc sin wen mɛ la wär. Dikɛ loc mɛ tɛm loc sin dikɛ loc dollar jin. Ŋän görä tin mɛ dɔŋ loc sin. Ko wen mɛ la wär. Nas election. Election cɛ lät. Lät election. Election cäŋ ya lɛlɛ walɛ Salva Kiir will win. Ma bɛ mac. So ciɛ mi den a lot of hope den kɛ lath thin kɔn nuɔrä. Kɔn, we don't want to bring change through election. Ko South Sudan ciɛ democracy. Democracy ni la nuŋ change through non-violent mean. Kɔn cuɔn mashakil an mi ŋɔŋ kɔn kɔn nuɔrä. Wan ya fal ban wala na swat o kiɛn. Ti tɔ related to our problem. I don't care about election in South Sudan right now. Ŋän I care about liberating Nuer bas. Kɔn nuɔrä bar moc free. Kä injustices ti kɔn lɛl kä South Sudan, kä marginalization lɛl ɛ Dinka by any mean. Ŋän I'm focusing go ba bar moc free. I don't care about election. Salva Kiir puɔ̱nydɛ must go. Kɛ yet rika. Lakin asa ci IO cɛ kula disorganize. Si kɔn organization mi ti nhiam dan la nuɔrä ku kɔn moc lead mafi. Kin guak mafi. IO thil mi lɛlɛ. Nas thil mi lɛlɛ. Ti dial thil mi lɛlɛ kɛ kɛn. Gaibol cɛn mi cɛ lar ji̱ mi nan. Wian mi ase la wär lɔŋ nyɛ ruac ŋä wär. Yeah, kawai ni ase dom duel kɛn. Ba ji̱ nyɔk dom duel kä your neighbor. So tɛ dee nyi ŋuan ni dee loc lakin ŋän mä ruac la go̱rä bä ruac gɔaa bä jɔɔth bä lar gɔaa lakin. Lead time right now. I don't la wär kä tɛ di, so I cannot speak. That's enough. Dhɔl lat ji̱n ci puɔ̱ny ni ti gɔw ji̱ kä lat. Lakin tɛtɛ dee loc sin na election man go̱o̱r dan ruac jɔwdɛ. Ji̱n bä lat yɛn. Ji̱n bä lat yɛn. Mi tekɛ time. Ɛn election puɔ̱nydɛ bi lɛl election of South Sudan. Why kua postpone? Ɛn kɔn la go bikɔ bä no̱o̱ŋ bakɔ bä debate sin. Kɔ ŋän I like ram mɛ mɔ my opposition. Ɛ jɛn kua fact kua kä la jekɛ. So ɛn la go mɛ ji̱n ɛ jiɛ. It's okay. Bi ben wä lɛ research tomorrow bɛ present ɛ gɔaa. Kɛ wei nan lo no min guɛyɛ min gɔaa kɛ jɛ kɛ kɔn nuɔrɛ. Amäni Junubin ti kɔn. Ɛn puɔ̱ny election puɔ̱ny panyɛ wä dee lɛl. I know maybe trade kɛ intimidation. Yes, ŋa̱c kɛ ɛn to dial tɔ. Ŋän, Garakim. I'm not saying election ɛ gɔaa, ci jɛn latdɛ. Lakin election will not be fair, kä cɛ bi la transparent. Ba mac Salva Kiir, Salva Kiir will win. So if we know when Salva Kiir will win, why would we waste time? Like election anyway. Yeah. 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 I don't think ɛn Salva wä jɛn ɛ derɛ win based on situation nan te thin ɛn tämɛ. Cɛ bi win di. Cɛ bi win di. Tɛm mi ci dee win kɛ jɛ. South Sudan. Mi wee na win intimidate. Garakim. Hold on. Hold on. Go̱rɛ bä jiɛn, go̱rɛ bä jiɛn gat ci la wä. Let me tell you this. Let me tell you this. Election däm mɛ a lɛl in tämɛ. Bä jiɛn, bä jiɛn ko tɛkɛ ŋa̱t. Daran kä South Sudan. Kuɛ la rɔn gat darɔ mɛ candidate. Ɛn mɛ la number 3 kä kɛ. Ta̱a̱ kɛ can more than Salva kɛnɛ Riek ɣöö deŋ ɛ kuany Junubin tɔ̱. According kɛ view mi guɛy yɛ kä situation kä internet kä ŋu. Mi wee SPLA, SPLA may ni jɛ kɛ dec ni. Mi wee SPLA cikɛ naŋ ni nɔ. I know SPLA, okay. Ɛ jɛ kua mac ɛ kɛn. Mi wa mac. Min bi tuɔɔ mɛn. Mi wa mac. Ala South Sudan ɛ yɛ kɛ ta̱a̱ nan la tekɛ yɛ try nɛ. Cɛ rɔ break into so many ethnic group. Te lo̱kɛ lun nɔ try mɔ kiɛ lo̱kɛ SPLA zat. So mi wee yɛ mac mana lun nɔ bɛ la crisis to the country. Cɛ bia kɔn kɔn nuɔrɛ mɛ bɛ ŋɔŋ dɔ. Ko̱ mi wee wä yiëëth kɛn Equatoria ni kɔn bikɛ yiëëth kɛn ja̱a̱ŋ pa̱nykiɛn pa̱ny mi a tuɔɔk kɛn bikɛ yiëëth bɛ yua ko̱r duŋ election. Mɛ bi wa clear. So nɔmɔ bä ɛ change. Well, I'm gonna have to go. Bi jiɛn, ya, bi jiɛn ko gar mi ti kut kɛ, ya, bɛ tɔc ni. Ya, mɛn bä la dɛ kɛ. Well, dɔlar lar jiɛn, I kimi a lar la go, and I don't care about the election. I don't care about election. I'm not part of the system. When I'm a part of, me part of the system is good. Could you talk about election? And rebel go no regime kɛl, jɛn la go wi̱da wee kɛl. Kua focus kɛ mɛn dee regime joc jɛn ti na jɔɔdɛ. I'm not dealing ku ba ka moc kɛ gudi mec ku right now ku election, all this di lat ne ku regime support ne ku SPLM-IO ne group of Riek Machar. They have to make a show ko jɛn a part of the government. Mi tëëkɛ government mi tëëkɛ South Sudan kɛnɛ Salva Kiir. Dee bikɛn election bikɛn lat mi ji̱n part ko ji̱n candidate ko ji̱n tëëkɛ ji̱n chairman kä party du mi ci rom naŋ rɛc. Ko now you supporting the election. We don't even know mi ji̱n part of the government. Ko tëëkɛ social media ni ciaŋ you seem to be, you are a rebel. Di la Nuɛri mi ci UPSS mi ci ram mat government la ci peace sign ci lo ki Juba. That's why we talk about government. Ji̱n part of government. No, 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 no. Kan niɛm peace ti kɔn la lɛl kä rom kɛ ŋu. Kɛ ci ŋu mɛn in la kɔ participation. Okay, why bi election? Ba warga na kɛn ba jo no peace na tɔ. Why? Ŋu nɔ kä election nɔ kä ŋi jɛ. Yeah, election min an min nɔ ni jɛ wodi wo kɔn ala election tɛkɛ ti ŋuan lɔŋ. Ala te bɛ noŋ kɔn. Ala change ku kɔn lɛ go̱o̱r in tämɛ. Whether a military change by force ŋu. Cɛrɛ ji̱n bi rɔ pär wä la wä bi Juba bi wä attack bi Salva wä joc. It never happen. Why? Lakin mi nane ko mi wee wä la happen nɔ. Bɛ la ji̱n yɛn a your own ethnic group kä South Sudan. Lakin mi wee wä tuɔɔk la wä tɛk mi di̱i̱t mi participation mi na dial participating. Ci kulɛ wä jieen jɛn. Nɔnɔ la tɛk ɛ can kɛ wä lun wä in a respond. Bi nɛy ti ŋuan bikɛ wä respond kɛ kui̱dɛ. So nɔmɔ jɛn in go̱o̱rɛ wä nɛnɛ riɛkdan. Dee kɔn ɛ cuay kä election. Den ji̱ wi̱i̱ muɔ̱n jɔk garɛ kar South Sudan garɛ la dictatorship ciɛ jɛn ɛ go̱o̱rɛ election a ma lɛl. A lɛl kɛ within 6 months, within 1 year mɔnɛ ca go̱o̱r. Nɔmɔ mi yan advocate thi̱n dee you schedule. Dee schedule a wa lɛl election dee na rɔ dee na rɔ mobilize kɛ ŋu kɛn ji̱ South Sudan ni kɔn dee kɛ ku mobilize. Ɛn ɣöö garɛ kɔn dhɔran mɛ go̱o̱r kɔn ɛ canɛ go̱o̱r ɣöö ba one man nation. Go̱o̱r kɔn ɣöö bɛ dhil tekɛ election. Kä banɛ wi̱i̱ diaal kɔn tekɛ democracy ti kua democracy kua practice kɛn. Banɛ kɛ jiök kɔn in tämɛ bak takɔ kɛ election. Ko king ciɛ jɛn ɛ yiëë ko kingdom ba biöl dhɔra. Kalas lun nɔ bi na wä election. Mi wa ku mac. Aiwa bi ga̱a̱c bul nan in go̱o̱r ko̱r. Kä la go̱o̱r in jɛn in go̱o̱r ko̱r. Kä ŋam in go̱o̱r ko̱r bi yu ben ko. Kä nɛy ri mac kɛ election kɛn nɛy ri kɔn mac kɛ ŋän mi mac kɛ ni ŋä. Kɛn ram mi nan mac ŋä ma biak bä juɔc raar. Kä la lun nɔ bia. Well, dhɔlar jɛn ji̱ lar mi a guɔth mɛ. I think diɛ wä jɛ mi wi̱c ala jɛn duŋ South Sudan ugɔn bi ran a very bi cuɔ̱ŋ a specific area. Cɛ go̱r bi at the same time, cɛ go̱r at the same time, the first place bi jɛn a rebel minded system jiɛkɛ, and the same time bi di nyɔk ciɛni bi wunɛ nɛ election is good, I support it. That is the confusion. Ji̱n gɔn ji̱n very specific kɛ your way in la politics, social media ko mi ku election support, you are endorsing Salva Kiir. All right? No, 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 no. Yeah, okay, well, endorsement of Salva Kiir. Well, liŋ kä South Sudan, ji̱n, you believe that South Sudan take constitution? Right, you matter. We don't take constitution. Mi thilɛ constitution, constitution bi kulɛ ben di. Okay, constitution la be ko no ci wei yɛ tekɛ change. Okay, okay. Ji̱n ni Ɛ ji̱n i̱ South Sudan thilɛ election, election. Ala thiec ni ji̱. Ɛ ji̱n i̱ South Sudan tëëkɛ constitution as we speak right now. Ya tëë constitution mi lön ni jɛn. 2011 constitution draft, first draft mi lɛl kɛ John Luke. South Sudan tëë constitution. Oh, kä mɛ gɔ̱r kɛ John Luke leŋu. John mi gɔ̱r ni. Mɛ gɔ̱r ɛ John Luke kiɛ constitution. Transitional constitution of South Sudan. Kä jɛn in ma transitional constitution anyway. Transitional. Ni America guamɛ. How long you want to be independent? Change every year. Bi na nyuur ba change. Ɛ jɛn kual lɛl amendment. Well, jɛn ɛ constitution South Sudan cɔal ɛ transitional, which mean outdated. Ti guar thon wal. Ya, kä ma lun gun ɔ bi na nyuur mɛ te change. Well, kɛ nhiam. We can change it. Kɛ na nyuur de change. Election la ja nööŋ good constitution. Dollar jɛn. Election la ja nööŋ good constitution of the country. Opposition diaal bikɛ ben gua̱a̱th kɛl mi ci wec kɛ peace bi na ben gua̱a̱th kɛl. And then by election kulɛ schedule ku all opposition cikɛ ben wi̱c new constitution draft ca gɔ̱r, and then by election kulɛ schedule. Kä country. So now we don't have a constitution. Opposition diaal ka ra ni ŋuan nɔk ni ko̱r ko ba regime change ni de kɛ ni kɛ part of the government jɛn rɛm ca ci nɛn cɛ yɛn a la very sad. All right. So guan wä kɔn ga nuɔri jɛn ruac ala de exactly ala go ci ɛn. Cɛn tam de weth kä ci guath mɛ bɛ ci lɛl kɛ ŋa̱t kɛ election. Ku ɛn rabble minded ɛn mɛn go̱o̱r ni ciaŋ wur ni regime ba joc. Mɛn yɛr kɔn kɛ politician ni kɔn tin ci loc jɔk ti kɛn ni ba ko̱r tɛt then cɛ ci kɛn min yɛ loc jɔk right now jɛn kul kɔn. Ɛn cɛ gɔaa lɔŋ warɛ mɛn yɛ la wär kä ŋa ɛn that wä tɔy. Tɔy, yeah, thank you, thank you, thank you. Ɛn cɛ gɔaa lɔŋ man lɛ jɛ ba den. Yeah, thank you, thank you. Yeah. Well, ɛ jɛn ɔ yɛn ɛ diaal guic tɔni. Thilɛ tam wes kɛ nuɛr mi tekɛ many kun tekɛ election ni ba lat. We don't have thilɛ kuɔn time kɛ nɛ mɛ nonsense ku a regime nɛ tëë ci fi tha̱a̱ny tëë jäl kɛ Gat Machar, then they will focus about election ku kɛn part of Salva Kiir, kɛ part of the government. They will talk about election by schedule kɛ next year, all this, they will debate it. But mi ji̱ rabble minded, a guic kɔn change, regime change. Why we waste time bi na ruac kɛ mi cɔal election? Rabble ni cäŋ ruac kɛ regime ba juc di yɛn lɛt kɔn jɔɔdɛ. So our politician ci kɛn kɔn la kɛ bad category ku ca nuɛri yar. Ku mi lɛt kɛn go̱o̱r am rɔɔdɛ kä kɛ ni kɛ ciö nuɛri. That's why ca kɔn dhɔt ka kä Jubɛ lo̱k rɔɔdiɛn. Ci buɔ̱m nuɛri ci kɛn da̱a̱k ci kɛn lɛl go̱o̱l go̱o̱l like that. So right now nuɛr community lɛt ku nɛ power nuɛr ba lo̱ny gua̱a̱th kɛl. Lamba pa support gat nuɛr ma ram cuŋ mi go̱o̱r ni regime change. Bɛ rɔ mat Equatoria go̱o̱r regime change. Ɛn diɛn kam go̱o̱r regime change. Ɛn Anyuam go̱o̱r regime change. Murle mi go̱o̱r regime change bi na rɔ unite. Ba regime ba joc. We need a new government kä South Sudan, a real government. Ci kɔn go̱o̱r ni the fake system. In lat kɛ jɛ through presidential decree. Iŋa kɛ ca ji̱ appoint, ca ji̱ appoint to be governor, ca ji̱ appoint to be county commissioner, ca ji̱ appoint to be minister, bɛ minister kä federal, minister kä state, and MP kä state, MP kä federal. This is nonsense. We don't need this kind of system. Go̱o̱r kɔn ɣöö raan ba dhil kuany kɛ election. Ci president mi bi raan appoint, bɛ county commissioner appoint, bɛ governor bɛ appoint, bɛ minister kä state appoint, federal minister bɛ appoint. Ca go̱o̱r. Gua̱th diaal tɔni through election bi campaign. Ku ba ji̱ kulɛ ŋa̱c nɛy di bi lät ikä. Mi wa ji̱ kuany ca ji̱ hire. Bi wä kä Juba kiɛ bi wä kä state capital. And then mi wi̱i̱ lät kɛ first term la wä ci lät a gua̱a̱k ko ti wec kɛ insecurity min ku represent cäŋ ki riɛk tuɔɔk ci na guil. Nɛ gi election bi ŋa̱c ca ba hire ba ji̱ kick out. Ram ni ba hire. We need democracy in South Sudan. Good kɔn constitution. South Sudan a combination of 64 tribes. So we don't need no system of Salva Kiir and Riek Machar. Ca go̱r. Jɛn ku lal tekɛ very bad image kä South Sudan. Ca wec ca tok wrong, kɛ wrong position. I hope diɛ wec kɛn diaal ku riɛk support diɛ wec cikɛ diɛ wec tha̱a̱n diɛ realize that, you know, peace. How many times la nɛ thilɛ peace kɛ dictator? Tha̱a̱n diɛ diɛ gɔ̱r bi na nɛ there is no peace. Kä mi dan kɛ nɛ kɛ dak kuɔ̱ny nɛ kɛ tek. Thilɛ dictator mi di peace effect kɛ jɛ bɛ na jiök min cia go̱o̱r a bɛ la lɛt thilɛ jɛ bɛ yɛ fool kɛ dup di go̱o̱r. Riek Machar ca fool kiɛ Riek Machar kɔn fool kɔn Nuɛri. Ɛn ram ci loc ki jiök ci Nuɛri fool mi dan lät ni wen nɛ banɛ yiëk Salva Kiir kac kɛn ni kac. They lie ku politics ŋuan ɛ kac thin. They lie go̱o̱n wee bɛ rɔ yiath piny bi yio̱o̱k jiäk lo jɔk. Ci nɛy diaal tëë ca recruit kɛ bä na yiëth kɛ regime cikɛ duɔth dee dai kɛ thil mi ca man. Ram loc dhɔriɛn. That's why. Kɛ cikɛ bek kɛ ba regime change. Ɛn Riek Machar wala Taban wala nɛy diaal ti loc jɔk. Thil cikɛn bek kɛ buc mëëdan kɛ banɛ ba thil bek ki juɔc raar. Bek ba na bi confused ba rebellion mindset ca rial kɛ bek kɛn bi disable. That's why ci kɛn rat. Mi tɛn kur kä Riek ben Taban mi dan. Ca Botɔn kɛp, ca Malakal kɛp, ca Bentiu kɛp. Kɛn ni cop, tekɛ ni kɛp area, tekɛ dup kɛn cop rɛy lɔk. Wu mi ni tɛ, yɛn dɔl tɛ tɛ kur, guni regime change. The White Army tɛ guni tan tɛ ro ya gar kɛ näk ba regime change, guni kur, ca ba regime change. Duŋ ca guɔ̱ɔ̱r jɛ politician kɔn ti bikɛ jup ti Riek Machar kɛ Taban ca guɔ̱ɔ̱r ni kur kɛ Taban guɔ̱ɔ̱r gua̱n di mec thin. A jɛn ba kɔn mɔ mec kɛ cɛy-tan, jɛn the only way to go. Wala South Sudan derɛ stable. Dee tekɛ constitution, dee tekɛ kɛ president. The first time president mi dee kuany kɛ election. Ci Salva Kiir cɔal jɛ president fake. A president of SPLM. Ci president of South Sudan. Kɛ South Sudanese kɛn ni kuany kɛ president yet. A bi campaign bi ben kä Upper Nile State. Bi campaign bi buk kä Jonglei State. Bi campaign bi wä kä Warrap State. Bi campaign bi wä kä ŋa̱t kä other state, Central Equatoria State, Western Equatoria State. Bi dhil campaign, ram presidential candidate bi jal wi̱i̱ ni tɔn kɛ rɛy nhial. That is the constitution, that is the democracy. Lat jɛ wi̱i̱ mi te democracy. Lat jɛ wi̱i̱ mi te good constitution. Kɛ constitution jɛ definition of South Sudan. Ci fake president mi kuany kɛ political party bɛ propose on people, I'm the president of the country. Well, in fact, kɛn the all the civilian kɛn a boot kɛ, kɛn a boot kɛ ji̱. Tam ci boot South Sudan thil election mi ca min latin. Thil election, however, mi ca min establish. Mi ca min conduct, I mean. Thilɛ jɛ. Na ci rɔ kaŋ. So, min go̱o̱r kɛ regime change. Bɛ thuk ni generation dan, bɛ wä kɛ next generation la gaat kɔn. Ciɛ mi jiɛɛk. Min jiɛŋ ni jɛn ɣöö ci position du ci change. Walɛ bi nyi, bi la regime ba joc. Run bi lo ruac inɛnɛ regime ca bi joc ba lɛl kɛ peace. That is, nɛmɛ ci tha̱a̱ŋ a bi dhor ruac mɔ. Duɔr bi look kɛ first time bi guut. Kɛ the last word, bi guut kɛ way to jɛ. Cɛ go̱o̱r bi rɔ change. Okay? So go̱o̱r kɔn regime change. Ci kɔn go̱o̱r ni tek election. Thil election mi go̱o̱r kɛ lät election in mi go̱o̱r kɛn tek election. Bi go̱o̱r kɛ. Kɔn ni tek position of rebellion. Then we have to unite. Mi ca lar mi dan la go̱o̱r. But rat mat, again, the only way. Kɛ Nuɛri kɔn diaal te ca na moc kɛ buar. Cikɛ thuŋ jiɛn kɛɛl kɛɛl, and then kɛ ji̱ tɛɛran ci mɛ lar la go̱o̱r 100% kɛ ji̱ tɛɛran. Ku ram te kɛɛl Salva Kiir gua̱n tɛɛr. Bɛ lɛt ko bɛ nyin kɔn bɛ kɛ disable, bɛ kɛ destroy. Bi kɔn confuse ku iɛ Nuɛran dɔ̱ŋ tëë kɛɛl kɛ kɔn tɛn tɛn mɛ gɔaa. No, lɛt ni yɛr ni nyin kɔn tɛn tɛ kɔn, tɛn dee kɔn tɛ power kɛ. We have to be very careful. So kɛ kui̱ kɛ nɔmɔ yɛn idea ci ben kɛ show, ci show dan bɛ come to an end ko nɛ ci lago, ci ruac kɛ jiram the guest speaker. So right now kɛ current affair kä South Sudan, tin ci tuɔɔk, kɛ tin bi tuɔɔk. So lago ci ruac agua cɛ kɛ highlight ko ram kɛlɛ insider ci kɔn lɛt kɛ Juba, kɛ before kɛ nani yieth. So ruac kɛ experience. So, mɛ rak analysis mɛ jɛ ko nɛ ba cuŋ ŋac ko nɛ ba la lɔ nɛ nɛ dɔŋ kɛn ba dɔŋ ci kɛ Salva Kiir ŋäc kɔn tëëkɛ juey anytime derɛ jiɛn, anytime derɛ step down. Ku ŋi̱i̱c jɛ wum tëëkɛ juey mi di ci la dee luɔ̱ŋ. You have to step down. Di puɔth the doctor, and then di bi la ba cɛn bi te kuäär kä. Process rat kɛ Salva Kiir kɛ diɛŋ kanɛ. Ci tu wet ku Salva Kiir wee jiɛn bi Riek Machar wee kuäär. Puɔc wi̱i̱du. Don't even think about this. Nɛmɔ la tuɔɔk wec mi tekɛ government. Ca tuɔɔk under wec mi thil government. Mi jɛn pipe dream ti wi̱i̱du. Forget about it. Salva Kiir mi mɔnɛ walɛ ciɛ Riek Machar dee la kuäär. Nhɔk kɔnɛ kiɛ ŋäc kɔnɛ. Who the next person in line wec mi tekɛ constitution, a vice president. Kä South Sudan mi ji̱ Salva Kiir muɔ̱ɔ̱n. Ci Riek Machar ba kam bi yo. Process lätdɛ wi̱i̱ tut kɛ dɔ̱ŋ ba wee anytime ba gat la gua̱a̱ tut kɛ. Kɛ gat kɛ däman thutdɛ. Kɛ ram yɛ la thi̱n in guic yɛ. Go̱r gua̱th diaal te gua̱th cɛ gua̱ny a ja̱ny cɛ woc. Cɛ kam cɛ ran in la thi̱n. Bɛ gua̱th Tut Kɛw bɛ rani la thi̱n. National security ni kɛn thi̱n. Gua̱th diaal a buɔ̱m buɔ̱m bɛ gua̱th bɛ cɛ miɛl tiɛɛr tin ran tin ran thi̱n. Gua̱th diaal bɛ kɛ la bɛ ni kɛ la thi̱n. And then bɛ announcement cu la. Announcement dee Riek Machar dee woc. Ti ŋäc thi̱n. The other thing mɛn dɔ̱diɛn dee tuɔɔk dee rɛ wee cɛ resign. Ram mi ca riali kɛ ni nɛ bia the acting president dɔ̱ŋ dara gatdɛ. Ki dara diɛn kɛ cycle nɛ for not Riek Machar. Ko cɛ rɛ build up militarily. So the dɔ̱ŋ diɛn kɛ process lat kɛ Salva Kiir. So yɛn ɛ diɛn ŋut kɛ Bol yɛn tëëkɛ peace na thin Salva Kiir cɛ peace violate Riek Machar gɔr warga yi gat. Yɛn the same thing a lot la go. Riek Machar gɔr warga IGAD. What is IGAD? What is the difference between IGAD and Salva Kiir? IGAD country ci kɛn ti kä Juba tɔ tin cam daga South Sudan, Ethiopia ni, Eritrea ni, Kenya ni, Uganda ni, ci kɛn ca kua South Sudan destroy kua cam tɔ ni kɛn. Do you think dee kɛn wä lar wun nɛ Salva Kiir ti kɛ duer? Komi kɛn lɛl nɔ dee kɛ guac kɛ Salva Kiir kɛn ni diaal kon buny kɛl buny diaal cam South Sudan kɛn Kenya ni Uganda dee kɛ tuk. Mi ci IGAD wä say kɛ Riek Machar. You need to think. So Riek Machar kuɛ destroy ni kɔn even more. Am ŋut confusion te Riek Machar lɛ ni mi thuɔk. Thilɛ jɛ mi dan cɛ warɛga gɔ̱r Salva Kiir nɛ bɛ dee ciek dee loc gua̱a̱ri. Thilɛ pipe dream. Warɛga cɛ gɔ̱r IGAD ku nɛ bi peace thilɛ nɛ thilɛ peace Salva Kiir däk peace. Thilɛ peace mi wä kɛ jɛ before Canada. Mɛk ni jɛ rɛc jɛn kul guic ca go̱r ba nhök jiɛn. Kä ca go̱r ba jal kä South Sudan gua̱th ni kɔkiɛn cɛ kɛ state ni. Cɛ na bä lany pool mi cɛ rɔ go̱r strap in na mi go̱r jɛ. Bɛ ŋuaŋ ba than na wake up mentally, be understand. Forget about nonsense people to like kɛ any professional tone of language la right now. Gonna be talk sen mi kuran criticize bi use ni reason. Ci bi kuɛn ran bi point bi target. Bi guic ni min dɔŋ la ran dɔŋ ci thilɛ evidence, a weak just assumption. That's why bi ran kul convince kɛ ma la di. Mɛ go̱o̱r mɛ ti kɔn thi̱n ca kɛ lat kɛ kueth lat kɛ kueth nɛ bi duɔl lo̱k kä bi explain why ŋu gɔaa jɛ kiɛ ŋu jɛ kɛ jɛ at the same time kui̱ da̱ŋ rɛw. That's why, you know, I don't focus nonsense people, nonsense, I mean, not that way, not that word, bad word choice. I'm not focusing kä ram mi cia target. Cɛn luɔk kɛ jak jak. Cɛn luɔk jɔk kɛ jak jak. Ko ŋa̱c, sometimes when a person attacking me, my personality, all this, but when my family, ɛn guini jɛ go̱o̱n luɔk. Ɛn guini dee go̱o̱n luɔk ni jɛ ko kui̱c mi latdɛ. Ko ci jɛn a bad word choice kui̱ ni mi latdɛ. Go̱o̱r ni luɔk kɛ mi go̱o̱r dee luɔk dee luɔk. Instead dee kɛ media ba tam na weth ni ci kueth bi kueth la tam kɛ nonsense. Ti kɔn kɛ big issue of the Nuer community kä South Sudan. Ɛn raan mi cɛ Riek Machar challenge kiɛ cɛ disagree kɛ Riek Machar ciɛ personal issue against Riek Machar. A political issue ko mɛn Riek Machar la bɛny ni Nuɛri. Mɛn go̱o̱r Nuɛri jɛ bɛ ba̱ny piny bä wä nhɔk ni mɛn jiɛɛk lo̱k Nuɛri jɛ. That's why bɛ disagree kɛ na. Ci wä la ba̱ny ni piny la bɛny ni na piny. Jɛn ca wut mi di̱i̱t cɛ la focus kä wee dɔ̱ŋ la kuɛ focus jɛ kɛ 30 years ago. It's too old. Mi ci gua̱a̱th di̱t kɛ ben la pi thiŋ la wun la mi dɔa. Di̱t go̱o̱r mi di̱t cam ku la ti kɛ la medical issue. Cu focus kɛ wee dɔ̱ŋ ti kɛ buc mɛ da. Riek Machar is no longer in youth. Ci hope kä Nuer community in terms of politics. We are the hope. Kɔn di jɛ mɛ kɛɛliw ci kɔn focus ci kɔn bi support ni kun a fail. A gɔnɛ ram mi di̱i̱t mi cuŋ kɔn bi la ro regime ba change kɛ kor ci kɛ gat ri duer. Kɛnɛ yɛ kɔ kiɛn go̱o̱r ni change mɛn go̱o̱r kɔn ɛ mat ci ram kɛɛl bi duɔl luɔ̱ŋ kɛ rɔ ki group of people ban mat kɔn ɛ yɛ go̱o̱r kɛ kor. We have to unite. Mɛn dak Nuer community ɛ lack of unity kä ŋun nuŋ lack of unity kɛ wrong politician ti ci top ci kɛn ɛ kan. Ni ti liŋ kɛ community. Min go̱o̱r kɛ community kɛn play. They play their own benefit. That's why ti kɔn a lot of crisis kɛ politics. Raan gɔnɛ ba kɔn ŋa̱c ni community. Bi volunteer kɛ ti nyin ŋuan ba yi ŋa̱c. Ca bi kuany ni raan ni pay ben wal ca gɔ̱a̱r all di ŋa̱c ram mi gɔ̱a̱r ŋa̱c ruac ruac no ŋa̱c ruac gɔ̱a̱r then dɔ̱ŋ pɛl ku bi go̱o̱r ɔdu kɛ. Ci community bɛ bi thi̱n ci bɛ lɛ ti duɔ̱ɔ̱r. Min dee advice yɛn ɛ diaal te kä social media, cu focus kä ram mi ci attack, personal du ci attack ki ji̱ kueth. Te bä look back. Ram mi kueth raan, ɛ cɛ ben kueth ni ji̱ kueth muɔɔr kueth guur, ram mɔ go̱o̱n lo̱k. Kui̱ mɛ lätdɛ. Cɛ gɔaa bi kueth. Kui̱ ji̱ mɛ lätdɛ. Tëë kä low level. You have to move on. Kä cu raan lo̱k to death, i̱ bɛ, i̱ dee li̱w. Lo̱k raan kɛ reason kɛ political focus i̱ tëë thi̱n. Cu dee muɔɔr min wä cu lo̱k kɛ dee li̱w. Kuethni ɛ level dɔ̱diɛn, level 4, ni kɛ nɛy ti jɔk. Then they gonna focus back. Cɛ go̱o̱r ba ji̱ kueth bi lo̱c jɔk jɔk jɔk. Which mean mi ci na kueth kueth a ji̱ kueth. You are going backward. Ci rɔ lay down. So you have to go, move forward. Ti kɔn a lot of work to do kä Nuer community. Thram bi lo̱k kɛ nɛy ti kueth kɛ naath, kɛ nɛy ti dɔ̱ŋ ti an kɛ issue dɛ mi kɔŋɛ. Bɛ kulɛ ben tekɛ good, bɛ yɛn healthy kä social media. Ku ɛ treatment is good kɛ ku mi kuɔth raan dɔ̱ŋ bɛ tekɛ good time dɔ̱ŋ kɛ bɛ tekɛ riɛk. It's good kɛ jɛ. But I'm not going back. Ku bɛ yio̱ŋ kuthɛ mɔ mi bɛ tekɛ good time kɛ kuthɛ. I like it. Keep doing that. Guanɛ bɛ tek. Mi jɛn the healthy issue tekɛ ji̱ ku nɛ bɛ ji̱ luɔk. And then bɛ ji̱n healthy. Alo bɛ tek mental issue bɛ gɔaa ku kuthɛ. I think a treatment. I like that. Keep doing that kuthɛ. But ku bɛ respond, I don't think so. Ku mi ba kä social media cu nɛ kɛ kiɛn. I'm not, kɛ bɛ kɛ bɛ na kuth ba kɛ my topic. Yɛn Nuɛri, yɛn South Sudan kit kɛ ji̱n kɔn diaal. Okay. But kɔn ri̱c mɛ kɔn ci tekɛ confusion. Ci mɛ la gat la go. Ram mi tekɛ Juba mi lɛ under Salva Kiir kɛnɛ Riɛk. Ci hope kä politic kä Nuɛri. Only if cɛ rebel against the system. Ku kɛ ni tɔni lɛt kɛ ku lɛt na rɔɔdɛ yow cia lɛt ku lɛt na thikɛ. Ku ram lɛt under Salva Kiir kɛnɛ Riɛk lɛt na rɔɔdɛ kɛ ca ji̱ appointed. Congratulations, thank God, all this. Congratulations. Do you know the word congratulation? Gua tuɔɔk thi̱n kiɔ ji̱ duɔ̱ɔ̱p mi gua ci lat, ci campaign ci win, ci duel gɔr ci mi gua ci lat, ci tekɛ good GPA, ci graduate kä high school kä university. How do you run congratulate ko appoint yɛ kɛ tet on people ti cɛ ŋäc? Nonsense. Presidential degree kä South Sudan ci system gɔaa mi dee ran jiök congratulation ko cia appoint ɛn county commissioner. Dunia riaŋ ko kual kɛ ni ŋuak. That's why cɛ Kuoth la te lɔc ko cɛ riaŋ for good. That's why bɛ la ram cia appoint, thank you, ko cɛ riaŋ. Ko bä kual yo county commissioner bä kual yo. Riaŋ ni kɛn every year lɛ ran business. Governor every year lɛ ran business cɛ tekɛ yo. Just through looting public fund. Kä nɛy tin dɔ̱ŋ kulɛ tekɛ state kä county. Cuc ni naath a put raan kɛ gaat kɛ kuth mi cam kɛ buk kɛ kɛm. Kɛ ji̱n county commissioner, ji̱n governor lɛt naath kɛ thil job creation mi lɛt yɛn kɛ lɛt diaal lɛt naath lɛt kɛ office job. What about yiec piny dee yol a thin sanitation? Then ran part time lɛ jɛ. That is the job. Kä jɛn job ti thin kä country ni diaal sanitation number one. Tëëkɛ yio̱o̱k ɛ bek ɛ tëëkɛ budget ti bek kä federal government. Sanitation. Yani kä South Sudan. Education. Caari la dup. Kɛ department kɛ tɔ̱ kɛ gua̱th yio̱o̱ni lɛ na thin 24/7. Kani di lät diaal ku ɛn commissioner, ɛn governor, ɛn minister, jɛn gua̱a̱ dee kulɛ kuäk kɛ nɛ diaal jɛn gua̱a̱ ba yio̱o̱k jek thin. Kä nɛ rɔ̱n kɛ worker ti kua hire kɛ employees kua ji̱ wun kɛ bianɛ lät kɛ. Ca pɛy ni kɛ baŋ just ku thim lät kɛnɛ ku mi pɛy ji̱ ji̱n minister bɛ road. Thil duɔ̱ɔ̱m bɛ ku pɛy ji̱ ji̱ yio̱o̱k mɔn kä thil duɔ̱ɔ̱m lätdi. What is the point ko dee hire? How dee you pay kä thil mi lätdi? Kua ilɛ pɛy ko car lät kɛ. Jäl thok biɛli thin transportation thok biɛli lät jäl kä car. Minister of Bridge kä Nile River, make sure Nile River tëëkɛ bridge ni, tëëkɛ kubri ni ti car yɛl kä. Mi thil lɛ kɛ, how dee you pay? So any system under Salva Kiir Riek Machar ɛ fake. Ci government. So Ɛn tämɛ ci show dan thok, bi nɛy luny jɔk kɔnɛ gat jal kɛ show kɛ topic rɛdiɛn, bä luny jɔk bä hopefully tomorrow kɛ thiaŋ kɛ different topic. So we need to talk more. Ku change bɛ ben ku lat kɛ ŋuak. All right. Kɔn change ni rodan. Cuan ro, kɔn ci ro fair kä community. Yet kumɛ leny kɛ rodiɛn ti yet kɛ function dɛ. Cikɛ dee mi ŋuɔk tamɛ yet kɛ bikɛ fair ndi tekɛ riɛk, dee jiɛk. Yɛn wee tekɛ human being. We are not equal. Mi guici nɛ mi kuth na la ciɛk ɛ ciɛk te car kuɛ te ni piny guɔth mɛ. Radidiɛn bi na kuth bɛ te guɔth car kuɛ. Mi ti kɛ nhiam guɔth mi te mi la di ci kɛr kɛ ni ti piny tini. You doing good. Ci na pɛr kä society. We are not equal. Cu focus kɛ nonsense. Ca ji̱ attack, ca ji̱ lɛl di, cu focus, cu liec kɛ jak jak. Wur kɛ nhiam nhiam lɛl ma lɛl di. Ku thilɛ change mi dee ben kɛ kuäthni, change ku bi ku lat kɛ ni thuɔk, na move forward. Raan bɛ jɛ look kɛ ŋu mi go̱o̱ri jɛ. Don't look back. Wur kɛ nhiam nhiam. All right. So dee la ro̱o̱ nɛ lɔc tɛth yɛn diaal ban jɛ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn. Kä Naath News Network. So bä ben kɛ topic nyɔk. Hopefully bä ben kɛ ram mi dɔ̱ŋ bä thiec. You will see bä post ŋu guath ben. So mɛn di̱t ni jɛn wur ni kɔn Nuɛri, lanɛ kɛɛl na nhɔk rodiɛn. Bi disagree kɛ raan kɛ reason, cu disagree, cu raan look, bi raan jiök, I hate you, nyiɛɛr ji̱ gudi li̱w. Don't do that, cɛ gɔaa. Look ni raan kä mɛn cuŋ thin ku ɛ weak, ku di explain why ɛ weak. Ci bi lar yɛ baŋ min ku support yɛ baŋ baŋ. And then ba ji̱ thiec why, bi explain why. But mi ci lar ni mɛ kuay support kɛ jɛ baŋ baŋ, ca ji̱ thiec why, kä ci bi lɔŋ explain. You don't know what you're talking about too. So gɔn duɔ bi look bi explain why ŋu jiɛk jɛ. Kɔn duɔ ŋa̱c before bi kɔn lar jiɛk. So thank you. Ɛni ban jɛ cäŋ dɔ̱diɛn. bey kɔn nɛ wecdan. Wecdan nɛ bi päl kɛ kui̱ ram bey kɛ kɛ ja̱a̱n lia̱a̱. Wec ja̱a̱n päl kɛ kui̱ ram nɛ.